ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone to Drizzy UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Agosto 28, tuig 2024. Sa gihapon, inimo alaga nimo ang kurman, Bombo Siyam Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapanguna karon nga mga balita. Mga sospitsado nga nagsulod sa Iloilo Supermarket nag-agi sa drainage nga may 100 metros ang kalayoon. Tubtob malabot ang nasambitan sini nga establishmento komersyal kag nagkotkot lamang. Haro PNP wala sang may na-monitor nga grupo sa mga nagapangransak diri sa syudad sa Iloilo. Samtang Bureau of Immigration padayon ang pagmonitor sa mga nagasulod nga Chinese national diri sa syudad. Department of Health Regional Office 6 ginatag nga wala sang pending tests ukon ginahulat nga results may kantanan sa monkeypox. Syudad sang Iloilo ipayadalong bala sa state of calamity bangod sa dengue. Amo sini karon ang bantayan naton kay ginadiskusyonan ini sa nagapadayon karon iyang sesyon dira sa may Iloilo City Government. Samtang palpak nga drainage system kag water outfall ginatudlong nga rason sa pagbaha sa may Lopesay na Sur. Sakop ay disang distrito iya sa La Paz. Ano na diri ang mangin solusyon sinabanwa? Muni madalag ko ang mga balita, issues kay impormasyon na way in sentro karon sa aton sini nga palatuntunan. Bombohanay sa udto sa mga kabombo naton padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries ha. Sa aton sini nga week number 7, suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Kung sa diin sa palabuton sini iyang Sabado, dira kita sa may Saraga Public Market. Magapatigayon sa aton sini iyang palengke draw. Ang aton sini nga palengke draw dira sa may Saraga Public Market ko kung sa diin may napulo sini nga mga daog sang 1,000 ka pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack nga nasulod pa sa Orocan nga balde. Ang winner sa aton sini nga palengke draw suma total magabaton sa 1,500 pesos. Kabugusan sini nga premyo sa mga kabombo naton damo man dira sa mga sorpresa nga ginapreparar ang swerte sa palengke Mercado Draw. Ang team naton nga magapadulong dira banwa agud nga maghatag sa inyo sang kalingawan kag cash sa diyahan. Samtang sa aton sini nga mga kabombo pizza 31 markahin nyo ng inyo sini nga mga kalendaryo kay man studio draw man ina naton no studio draw ina naton may tatlo nga mga daog samtang 1,000 ka pesos nga consolation prize kag sa aton sini nga major prizes ang third prize magabaton sang 3,000 pesos nga cash kag ang second prize magabaton sang 4,000 pesos nga cash kag ang first prize winner magabaton sang 5,000 pesos nga cash. Sa mga kabombo naton ang premyo sa Bombo Radio no ang premyo sa mga promo sa Bombo Radio nagahulat na iya sa winner hindi kay ang winner nagahulat sa premyo no ang inyo sini nga mga cash prizes ari na diri nga daan sa estasyon sa Bombo Radio. Why pa ya sa may natumod sini nga winner ang iban sini sa mga kabombo naton why pa ya gani kahulog sa entries ang iban sini nagadugang pa lang sa ila sini nga mga entries nang ang aton sini nga premyo ya ari na. Driya sa promo sa Bombo Radio, wala niya sang hukus-pukus, wala driya sang daya matutuod sini nga nagapasakop ang mga winner naton, mga lehitimo. No, kagway kita niya nagapinalagpat lamang. Kung damo imo sini nga entries dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Ganyan pang ginaulat mo, waswasi na dira. No? Waswasi na dira kay sa Bernes kadlaw, malibot ang Bombo Patrol agod nga kolektahon ang inyo sining mga entry sa bahin karon sa mga kabanwanan sa palibot sa probinsya sa Iloilo. Dira sa aton sining mga drop box centers
sa palibot sang syudad sang Iloilo kung sa diin iya nga mayara sang R. Florete Pawn Shop, your diamond and jewelry store sa aton sini nga mga kabombo. Ara dira ang mga drop boxes man naton. Pwede ka mo dira ka hulog. At the same time, tidira man kamo sarang iya makakuha sa inyo sini nga mga kupon para nga magkabasakop kamo sa swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balde pa premyo na may kasya siyahan pa sa aton sini nga mga tagpalamati. Waswasanay na taniya sang ubraderya sang inyo sini nga mga entries. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Oras naton 54 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 11. Standby man sa aton sini nga mga tagpalamati, no? Diri karon sa aton sini nga pagpangalagad dugang pagid sini nga mga balita kaga impormasyon man ang aton sini iya nga pagatutukan diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Sa mga kabumbo naton dira dapat maghalong gid kita, no? Kay ining dabo-dabo, ining panalithi, no? Kung mabasa ikaw sini, dako ginang imo sini nga tsansa nga dakpon ikaw o kung trangkahan ikaw or makaangkon ikaw sa trangkaso. Gani hindi gid mag sulay, no? Kag sa tagsa ka matagadlaw kung may tsimpo kag dapat hatagan gid iya sa nga tsimpo. No, bisan sa sulod sang balay siguraduhon gid nga wala iya sang pwede nga matiniran sang tubig dira para nga malikawan naton nga makatuga kita or makahatag kita sang lugar nga kung sa diin himuon nga breeding ground sang mga lamok nga carrier sang dengue hemorrhagic fever. Sa mga kabumbo naton naka-record ang department or ang City Health Office sang lapit 1,903 kung hindi ako magsala nga kaso sang dengue, no? Sa subong iya nga bulan sa nga gusto sa bulan sa Agosto sa nakaligad sini nga semana, no? Kung ako magsala do 8 or 9 gitong nagadugang gani subong ginaistoryahan sa aton sini nga mga konsyal kung nagakadapat ginman bala. Nga ipaidalom sa state of calamity ang syudad sang Iloilo may kantanan sa nagasaka sini, no? Nga kaso sang dengue. Sa mga kabumbo naton ti dako sini naton iya nga tsansa nga malikawan ang dengue mo, no? Anong aton sini nga pagahimuon pagpanglimpyo lamang sa aton sini nga ugsaran. Isa na tong ginhatag ko kagina sa inyo iyang hilikoton nga kung may makita kamo dira nga sarang matidiran sa nga tubig, hindi na paghatagi sang tsansa pa nga himuon ina nga breeding ground or breeding place. Sining mga lamok nga carrier sang dengue hemorrhagic fever pakulba ina mga guma, mga misitira, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kaga dapat sini mangin malimpyo kita sa aton sini nga palibot. Kung aton sini nga manginhabit ang pagpanglimpyo sa aton sini nga palibot, ti isa na iniya sa mga pamaagi agod nga malikawan or ma-prevent naton ang pamalatian nga dengue. Kag amo niya ang isa sa pinaka-epektibo nga kontra dengue ang prevention. Mas epektibo iniiya banwa sa paghatag sang medikasyon or pagbulong ang prevention. Okay, tiyan mo na lang hurubaton, prevention is better than cure. Ti sa aton sini nga mga kabumbo dapat sekreto sila dira hindi na mangin lipod. Naibalawa naman sa tanan dapat mangin responsable kita. Sa aton sini nga mga palamati. Ang detalye dugang nga mga balita kag impormasyon later on balikanta sa baray nga pagpalayag sa bumuhanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sadtong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablos ang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, Agosto 28, taong 2024. Sa ating mga headlines, ilang lugar sa Metro Manila nakaranas na naman ng mga pagbaha dahil sa walang tigil na mga pag-ulan ngayong araw na ito. Mahigit 30 pamilya dyan sa Valenzuela City inilikas dahil sa walang tigil na mga pagbuhos ng ulan. Etong si Lieutenant Colonel Espinido isinalang na resource person sa nagpapatuloy yan na Quad Committee hearing ngayong araw. Ang Diocese of Davao ay naglabas na rin ng pahayag sa operasyon ng Philippine National Police doon sa Kingdom of Jesus Christ compound para hanapin ang puganteng si Pastor Kibuloy. Ito namang si Sheila Go at Cassandra Leong pinakakasuhan na. Anti-Money Laundering Council muling hiniling ang karagdagan pang freeze order na ipapairal sa mga assets na konektado sa Philippine Offshore Gaming Operators. Samantala, itong palibot ng Taal Volcano abay muling nakitaan ng VAG. At sa ating balita sa ibayong dagat, ang Estados Unidos at ang opisyal na si National Security Advisor Sullivan nasa China para daw makipag-usap kay Chinese top diplomat Wang Yi hinggil naman sa mga pangunahing concern. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Binaha ngayong araw mga kabombo ang ilang lugar sa Metro Manila, kasunod rin ng walang tigil na pagbuhos ng ulan simula pa kagabi. Abot tuhod ang baha na naitala sa may Biak na Bato, Quezon City at maging sa Amoranto at Maria Clara bandang alas 4 ng madaling araw kanina. Hindi na rin madaanan ng mga motorsiklo ang ilan panlansangan, partikular na sa area na lagpas sa kalahati ng gulong ang naitalang baha at yung iba ay mas mataas pa ang level ng tubig. Sa ngayon ay unti-unti nang humupa ang ilang mga binahang lugar sa mga nabanggit na area at nakakadaan na muli ang mga sasakyan. Pero pinapayuhan pa rin ang mga apektadong residente at ang publiko na manatiling alerto, lalo na ang nasa mga low-lying areas. Una nang iniulat na nagpalabas ang Department of Science and Technology ng heavy rainfall warning simula alas 8 ng umaga at kaakibat ang babala ng malakas na mga pag-ulan sa Metro Manila, Zambales, Bataan at hilagang bahagi ng Occidental Mindoro. Ang pagbaha na ito mga kabombo at pag-uho ng lupa ay ibinabala dahil naman sa malalakas na pag-ulan na dulot ng hanging habagat. Ngayon mga kabombot ka Sir Nation, ililikas na ang 33 pamilya mula yan sa Valenzuela City dahil yan sa tuloy-tuloy na pag-ulang dulot ho ng habagat. Ito ay binubuo naman ng 131 individual. Inilikas ang naturang bilang ng pamilya sa dalawang evacuation center dyan ho sa lungsod ng Valenzuela na kinabibilangan ng Bartolome Covered Court, 20 Real sa Valenzuela National High School sa Marolas.
Sa covered court, mayroong 17 pamilya o katumbasyan ng 57 individual na pansamantalang nanunuluyan habang 16 na pamilya o katumbas naman ng 74 na individual ang dinala sa Valenzuela National High School. Bago nito ay nagsuspindi na rin ang Valenzuela City ng klase at maging pasok sa mga trabaho dahil yan sa mabigat na mga pag-ulan. Agad namang isinala ngayong araw mga kabombo ng Quad Committee ang kontrobersyal na police official na si Lieutenant Colonel Joby Espinido. Yan ay upang magbigay ng testimonya ukol naman sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon na kanyang nasaksihan bilang isang hepe ng pulisya doon sa area na kanyang nasasakupan ng mga taon na siya ay itinalaga lalo na sa area ng Albuera dyan sa lalawigan ng Leyte. Idinitalya niya kung paano siya nakatanggap ng tawag mula kay dating Philippine National Police Chief Bato de la Rosa upang maging hepe ng Albuera sa naturang probinsya ng Leyte at kakibat ng mga instruksyon at kautusan para naman kanyang gampanan. Agad naman niya itong tinanggap kasama na ang bilin ni ngayon ay Senator Ronald de la Rosa na lansagin ng umano'y iligal na droga sa naturang lugar ng pinangungunahan ng tinaguriang big-time drug lord na si Kerwin Espinosa. Ipinagmalaki ni Espinido na sa loob ng 18 araw ay nagawa niyang lansagin ang drug ring nitong si Kerwin Espinosa at tuluyan ding sumuko ang ama ng naturang drug personality na si dating Mayor Rolando Espinosa. Si Mayor Espinosa mga kabombo ay kinalaunan din na namatay habang nasa loob ng Baybay City Provincial Jail. Tuluyan ding nahuli si Kerwin sa ibang bansa sa pamamagitan ng pagtutulungan ng intelligence community. Ngayon man, sa looban niya ng ilang buwan na pananatili niya bilang Chief of Police, pinanindigan ni Espinosa na walang namatay sa ilalim ng kampanya laban sa ilegal na droga. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. I believe that the purpose of this Quad Committee is aid of legislation. It may be my experiential or experience testimony can help to legislate or to amend the existing laws. Hindi ako naka-experience ng promotion. So, doon na naman sa Usamis, nung ma-accomplish natin ang Usamis, Your Honor, Mr. Chair, pinapareport na naman ako sa office ni Police Brigadier General Archie Gambua na sinabihan ako doon. Bagyan ng mga pahayag nitong si Lieutenant Colonel Joby Espinido noong 13 ng Hulyo ng taong 2016, ilang araw lamang mula nang ito ay maupo bilang dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang presidente ng bansa. Na-assign itong si Espinido bilang Chief of Police ng Albuera, Leyte. Noong ika-16 naman ng Oktubre ng taong 2019, nagsilbi siyang Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office sa Western Visayas. Sa kabila ng mistulang pagiging drug war lieutenant nito si Espinido, ay pinangalanan siya ni dating Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na kabilang sa drug watch list ni dating Pangulong Duterte, kaugnay pa rin ng kampanya laban sa iligal na droga. Samantala, hinimok naman nila Union Congressman Paulo Ortega itong si Vice President Sara Duterte na magtalaga na lamang ng tao mula sa kanyang tanggapan kung hindi nito kayang sagutin ang mga katanungang ipinupukol sa kanya ng mga mambabatas. Ayon nga kay Ortega, nakapanghihinayang ang bawat oras ng naturang pagdinig kung hindi rin naman sasagutin ang mga simpleng katanungan. Pero ayon nga sa Vice Presidente, sinadya niyang huwag nang isamang kanyang mga staff mula sa Office of the Vice President. Katwiran nga nito, kapag daw nakontempt siya, ay mag-isa na lamang siyang makukulong at hindi na madadamay ang iba pang mga tauhan ng kanyang ahensyang kinabibilangan. Dahil nga may mga naghihintay at umaasang pamilya sa mga ito sa kani-kanilang sari-sariling bahay. May nagsabi raw sa kanya mula sa hanay ng mga mambabatas na scripted yung mga katanungan at sadyang iipitin ang Vice Presidente para naman pilitin siya na maglahad ng mga bagay na dati nang natalakay.
para lamang hanapan ng butas kahit sa anong isyu. Narito ang bahagi ng pagtatanong ni La Union na Congressman Paulo Ortega at ang tugon naman ni Vice President Sara Duterte. Ang dami po nung mga katanungan na parang wala lang, parang hindi na po nasama. Nandiyan naman po siguro yung support staff or may mga kasama po dyan. The reason why wala dito yung ibang officials ng Office of the Vice President because, and I will say, I will not betray the confidence of some members of the House of Representatives. Meron isa sa mga nagtanong kanina ang nagsabi sa akin na merong script sa pagtatanong about sa confidential funds. That is why I decided na hindi pa atinin. So it was in the alternative. So I decided I'll come alone, answer all of it alone. So that kung i-contempt man ninyo ako lang yung papasok doon sa detention at hindi na masali yung ibang tao dito at yung pamilya nila na nag-aantay sa kanila sa mga bahay nila. Bahagi yan ng pagsagot nitong si Vice President Sara Duterte sa mga katanungan naman ng ilang mambabatas kabilang na si Congressman Paulo Ortega ng lalawigan ng La Union. Samantala, naungkat nga sa Kamara kung mayroon nang na-contempt mula sa mga resource person hinggil yan sa budget hearing ng mga nakalipas sa taon. Kasunod ito ng pinalutang ni Vice President Sara Duterte na siya na lang ang magpapakulong kung ito ang nais ng mga mambabatas sa halip na magsampa pa siya ng iba pa o magsama pa siya ng iba pang tauhan ng Office of the Vice President. Sa pagtatanong kasi ni Iloilo Representative Janet Garin ukol sa mga programa ng Vice Presidente, hindi muli ito tinugon ni Vice President Sara Duterte. Para naman kay Garin, bagamat nirerespeto niya ang pangalawang Pangulo, sana man lang ay maglaan din ito ng maayos na kasagutan para maintindihan rin ng publiko kung ano ang pinagkakagastusan ng Office of the Vice President, lalo't marami namang proyekto ang nasabing opisina mula pa ng maluklok sa pwesto itong si Vice Presidente Sara Duterte. Tinanong tuloy ni Representative Garin ang chairperson ng Lupon na si Marikina Representative Stella Kimbo kung nagkaroon na ng pagkakataong may ikinulong dahil sa hindi pagkasagot sa mga tanong hinggil sa budget. Pero sagot ng chairperson, wala pa naman daw. Base yan sa kanyang pagkakaalala. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Representative Janet Garin at naging tugon naman ni Vice President Sara Duterte at maging ang kasagutan rin ni Representative Stella Kimbo. The mission of the Office of the Vice President is to promote economic development, political stability, and fostering fidelity to the Constitution of the Republic of the Philippines and upholding the highest standard of professionalism in the civil service. My question, Madam Chair, is the Honorable Vice President amenable to this, or do we need to amend portions of this? Madam Chair, I will forgo the opportunity to defend the Office of the Vice President 2025 budget proposal by question and answer, and I will leave it to the House of Representatives to decide on the proposal as presented. So, Madam Chair, I do respect the contention of the Vice President. My last question is to the Honorable Chair. Yeah, as it was mentioned earlier, Madam Chair, I am not sure, but can you appraise us in the history of the Congress of the Philippines during budget briefings and deliberations? Has the Committee on Appropriations ever detained any resource person? Never. Thank you very much, Madam Chair. Maraming salamat po, Madam Vice President. Thank you very much. Mga kabombo, yan ho ang naging bahagi ng pahayag ni Representative Janet Garin, maging ang naging kasagutan naman ni Vice President Sara Duterte. Sa mga karagdagan pa natin balita, antabay din tayo mga kabombo. May mga pag-uulat tayo mula dyan sa Kamara kaugnay dun sa nagpapatuloy na Quad Committee hearing sa mga oras na ito. Pinakakasuhan na ng National Prosecution Service sina Sheila Go at umano'y kapatid na si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Go at Cassandra Leong. Umano'y tumatay yung authorized representative ng sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa Porac, Pampanga. Anya sa ahensya, ang kasong ihahain sa naturang mga individual ay paglabag sa Article 150 ng Revised Penal Code for Disobedience to Summons na inanunsyo naman ng Senado.
Kabilang rin sa mga nirekomenda na kasuhan ay may kinalaman sa paggamit ng pekeng pasaporte. Kung maalala mga kabombo, kinumpirma ng National Bureau of Investigation noong nakalipas na linggo na si Sheila Go ay nakakuha ng Philippine passport sa pamamagitan ng iligal na pamamaraan. Samantala sa naging pagharap naman ni Sheila Go sa pagdinig ng Senado ay inamin nito na siya ay ipinanganak sa China at hindi talaga sa Pilipinas. Dumating din umano siya dito sa bansa noong taong 2001 habang nahaharap ito sa deportation case para naman sa pagiging undesirable at misrepresentation alien ng naturang personalidad. Ipinag-utos na rin ng National Prosecution Service ang paghahain ng kaso laban kay Cassandra Leong dahil naman sa naging paglabag nito sa pagpapatawag sa kanya ng mababang kapulungan ng Kongreso. Maharap din siya sa reklamong obstruction of justice for harboring, concealing, or facilitating at yung pagtakas nga at iba pang mga kakibat na kaso hinggil pa rin sa naturang usapin. At dito mga kabombo ay inirekomenda ng National Prosecution Service ang mga hakbang ng National Bureau of Investigation para naman sa kasong falsification of documents at iba pang mga kaakibat na kaso laban naman sa naturang mga individual. Kaugnay naman sa issue ng Quad Committee hearing na nagpapatuloy ngayon dyan sa Kamara, kumuha tayo ng pag-ulat live mula kay Bombo Annalise Soberano. Bomboan! Ni Police Lieutenant Colonel Joey Espinido, ang controversial na police official noong kasagsagan ng war on drugs ng Duterte administration na may quota at reward system. Ang quota ng PNP sa bawat araw ay nasa 50 to 100 persons na pwede nilang mapatay sa isang araw at tig 2 o tig 20,000 pesos ang isang taong kapag na pinatay. Humarap sa Quad Committee ngayong araw ang si Espinido doong kasagsagan kasi ng war on drugs ng Duterte administration. Siya ay isa sa mga kontrobersyal. Inakusahan ni de la Tekahan ng drug lord at pinakamalaking crime sa bansa. Okay, mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, natin kukunin muli yung linya mula dyan sa Kamara de Representantes kapag may mga development pa. Babalikan natin yung linya ni Bombo Annalise Soberano. Pero bago yan, dako muna tayo sa mga kaganapan sa iba pang mga balitang atin tinutugay-gayan. Bombo Victor. Bombo Danis, mamaya kukunin din natin ang linya ni Bombo J.C. Galvez sapagat itong hinaing na mga residente ng Davao na apektado niya ng pagsilbi ng warrant kay Apollo Kibuloy, abay pinanawagan yan ng senador kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala sa ibang mga balita muna. Ito muna tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa issue kay Pastor Kibuloy. Yung Archdiocese of Davao ay may pinalabas na ng mga pahayag hinggil sa operasyon sa Kingdom of Jesus Christ. Yan ay antabayanan din natin mga kabombo, mga ka-Star Nation sa tuloy-tuloy nating mga balita dito pa rin sa Bombo Network News. Samantala, marami pa tayong mga balita, susunod na. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, bumisita sa Pilipinas si Permanent Court of Arbitration Secretary General Marcin Strepelac. Ito ay bahagi ng ginagawang customary visit ng PCA sa mga member state para maisulong ang mga serbisyo nitong mapayapang pagresolba nga sa mga international dispute. Bahagi rin ito ng pagdiriwang ng PCA sa ika-125 taong anibersaryo mula nang maitatag ito. Kasabay nito ay nag-courtesy call ang naturang opisyal kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Dito ay nagpasalamat nga itong si Manalo sa PCA sa tuloy-tuloy na pagtugon dito sa mga pagtatalo sa pagitan ng mga bansa, lalo na sa mga usapin ng teritoryo.
Nagpasalamat din si Manalo sa Permanent Court na tuluyang nitong pagpabor nga sa claim ng Pilipinas sa may bahagi ng West Philippine Sea noong 2016 at tuluyang nagbasura sa habol ho itong claim ng bansang China. Ang pagbisita nga ng opisyal sa Pilipinas ay ang pinakauna nitong official visit dito sa ating bansa. Kasama niya sa kanyang pagbisita sina Senior Legal Counsel Julian Bordacahar, ang nisilbing kinatawan ng PCA sa Argentina, Latin America, maging itong legal counsel na si Neil Nukop, ang kinatawan naman ng PCA sa Vietnam, Southeast Asian region. Nakahanda ang Estados Unidos na umalalay umano sa Pilipinas sa mga isasagawa nitong resupply mission sa West Philippine Sea. Sa naging pagbisita ni United States Indo-Pacific Command Commander Admiral Samuel Paparo dito sa Pilipinas, iginit nitong isang reasonable option ang posibleng pagpapadala ng mga barko para naman makapag-escort sa mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng supply mission. Gayunman, hindi na nagbigay pa ng ibang detalye ang US official na may kinalaman pa rin sa pagsasagawa ng naturang aktibidad. Sa panig naman ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Bronner Jr., mas pinipili ng bansa na mag-isa na lamang na maisagawa ang mga naturang misyon. Habang anya, kaya pa ng Pilipinas ay solo na gagawin ito ng ating bansa at hindi hihingin ang pag-alalay ng Estados Unidos. Pilit umanong isinasakatuparan ng ating bansa ang pagdaraos ng naturang misyon gamit naman ang lahat ng available at ligtas na options. Gayunman, maaari din anya na sundin ang iba pang mga alternatibo tulad na lamang ng operasyon na hindi lamang kasama ang Amerika kundi ang iba pang mga bansa na kaalyado ng Pilipinas. Nako tayo dyan sa Davao City. Yung Archdiocese ng Davao may pahayag na rin po. Hinggil naman doon sa operasyon ng pulisya dyan sa Kingdom of Jesus Christ compound kung saan pinaniniwalaan ng mga pulis na dyan daw nagtatago itong puganteng si Pastor Kibuloy. May update ang Bombo Radio Davao. Nagpalabas ngayon ng opisyal na pahayag ang Archdiocese of Davao patungkol sa naganap na karahasan sa loob mismo ng KOJC compound dito sa lungsod ng Davao. Sa kanyang mensahe, inihayag ni Davao City Archbishop Romulo Valles na bilang alagad ng simbahang Katoliko, karapatan niya na magsalita sa ngalan ng kapayapaan at nanawagan ito na maging mahinahon at pagbigay ng awa sa mga mamamayan ng Davao City, lalo na sa mga nasasangkot sa napapatuloy na sitwasyon ngayon sa KOJC compound. Nababahala na umano ang simbahan sa mahabang panahon na operasyon ng kapulisan o ng Philippine National Police na nakaapekto na sa operasyon ng Jose Maria College at sa mga sensitibong isyu sa religious freedom. Umapila ang Archdiocese of Davao para sa agaran at mapayapang solusyon sa kasalukuyang sitwasyon at ang paggalang nito sa magkabilang panig. Samantala, patuloy pa rin ang pagdating ng mga personahe ng Philippine National Police dito sa KOJC compound, Buhangin, Davao City. Kaninang umaga lamang, dumating na naman ang bagong pwersa ng kapulisan na nagmula pa sa Region 12, particular na mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM. Ang naturang hakbangin ng Philippine National Police ay patunay lamang na magpapatuloy pa at hindi nila ihinto ang kanilang operasyon sa paghahanap kay Pastor Apollo Kibuloy. Maliban ito, namataan rin kagabi ang pagpuslit ng PNP ng mga kagamitan nito patungo sa loob ng Cathedral ng KOJC kung saan pinaniniwalaan na para ito sa paghuhukay nila sa sinasabing bunker na posibleng pinagtataguan umano ni Pastor Kibuloy kung saan nakadetect umano ng heartbeat ang PNP. Matatandaan na nag-issue ng Temporary Protection Order ang Davao Regional Trial Court Branch 15, nag-uutos sa PNP na agad na ihinto at kunin o buwagin ang kanilang barikada sa loob at labas ng compound. Inihayag naman ni KOJC Legal Counsel Attorney Israelito Torion na mahaba-haba pa umanong laban ang kanilang kakaharapin. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Attorney Israelito Torion. But he has another reading and I think he is under the instructions allegedly from the DILG. So what we can do is that legally we will file appropriate pleadings in court to clarify that and to have a specific order ordering them to get out of the property. We felt that the restrictions and control that we are currently imposing
was the one addressed by the presiding judge insofar as the order is concerned. And his declarations now on mine. Okay, Bombo Angie. Yes, yan ang naging pahayag ni Attorney Israelito Torion. Mula dito sa KOJC Okay. compound, Bombo Angie. yes po. Oo. Nais ko lamang maitanong kung anong pinakasitwasyon ngayon. Maaari mo bang isalarawan para sa ating mga taga-subaybay kung anong itsura na ngayon diyan sa compound at yung pinakambukana kung saan dumadaan yung mga papasok sa compound ng Kingdom of Jesus Christ after that court order at yung pagmamatigas naman ng mga tauhan ng pulisya. Ano na ngayon ang sitwasyon, Bombo Angie? Sa ngayon, matapos na inilabas yung court order kahapon, binuwag na ng kapulisan ang kanilang barikada, pero nananatili pa rin ang ilang mga miyembro dito sa labas ng compound, particular na sa may gate banda. At sa ngayon ay naging normal na ang daloy ng trapiko, wala na ring barikada na inilagay sa gitna ng daan. Pero hindi pa rin pinahihintulutan ang media na makapasok sa loob ng compound. Masaya naman din na kahit papaano ang mga miyembro ng KOJC dahil pwede na silang makalabas-pasok sa kanilang tahanan, pero dismayado sila dahil maraming mga basura, mabaho umano ang kanilang dito sa loob, at marami ding basura na iniwan naman ng mga pulis na nauna nang umukupa dito sa compound ilang araw na ang nakakaraan. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Angie. Mula dito sa KOJC compound, buhangin Davao City, ito si Bombo Angie Villones Chagas para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Para sa atin, 25 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kinwestiyon ni Kabataan Party List Congressman Raul Manuel si Vice President Sara Duterte hindi sa mga hinggil doon sa mga mali-mali umanong grammar ng kontrobersyal na libro na Isang Kaibigan. Ginawa nga ni Manuel ang naturang pagtatanong sa isinagawang House Committee on Appropriations Deliberation para sa proposed 2.037 billion pesos na budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Sinimula ng mambabatas ang interpelasyon sa pamamagitan ng inosenteng casual na pagtatanong kung sinong author ng nasabing libro. Usap-usapan nga ang naturang libro dahil ito ay nakasaad dyan na si Vice President Sara ang mismong gumawa o bumuo ng storya nito. Hiniling ng Office of the Vice President ang kabuuan na 10 million pesos na public funds para naman puanduhan ang printing at distribution ng naturang libro. Paliwanag ni Congressman Manuel, maraming makikitang error o kaya ay pagkakamali kung magkakaroon ng fact-checking doon sa grammar pa lamang ay palyado raw ang naturang libro. Lalo pa niya ito nitong mapapasama ang kasalukuyang learning crisis ng Pilipinas. Partikular na itinukoy ng mambabatas ang salitang banahaw na ayon sa libro ay isang dahon ng halaman, ngunit batay sa verifikasyon ay wala umanong dahon ng banahaw na umiiral. At marahil daw ang tinutukoy dito ay dahon ng anahaw sa halip na banahaw. At pangalawang punto na binigyang diin itong si Manuel na wala daw pugad ang kwago na nakapatong sa sanga kagaya ng nababanggit sa libro. Sa huli ay sinabi naman nito na ang naturang libro ay hindi child-friendly. Narito pa ang bahagi ng mga pahayag ni Congressman Raul Manuel. It's Madam Chair, I'd like to discuss yung 10 million peso project na children's book. Madam Chair, dahil ayaw din po ng resource person ng question and answer, then ang paraan ko na lang po ay hindi pa tanong. Tell the committee sino po ang editor ng children's book na ito. All the answers are wala yan doon sa opening statement. I will forgo the opportunity to defend the Office of the Vice President 2025 budget proposal by question and answer. And I will Madam leave Chair, I it to did the not House ask of a question. I Representatives told to the decide resource the person to tell proposal this as committee the presented. name of the auditor of the children's book. Yan ang nangyayari kapag hindi na I didn't ask a question. I asked the resource person to tell the name. Pero baka hindi pa nadidistinguish ano yung tanong, ano yung hindi.
Pero since ayaw pong ibigay yung name ng editor ng children's book, ito kasi yung point natin, Madam Chair. The book contains many errors. Sige po, pakita po natin. Bahagi yan ng mga pahayag nitong si Congressman Raul Manuel kung saan ay binigyan din niya ang ilang mga mali-mali umano doon sa libro na isinulat nitong si Vice President Sara Duterte. Bombo International News. Nasa China na si United States National Security Advisor Jake Sullivan para yan sa nakatakdang pakikipag-usap kay Chinese top diplomat Wang Yi. Ito ang unang pagbisita sa China na ginawa ng isang US National Security Advisor mula pa noong taong 2016. Kabilang sa mga nakatakdang pag-usapan ng dalawa ay ang posibleng investments sa pagitan ng dalawang bansa. Posibilidad ng pagpapatatag naman ng relasyong at technological investment at national security. Posibleng pag-usapan din ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea at ang relasyon ng China sa mga karatig pa nitong bansa. Inaasahan ding ilalabas ni Sullivan ang issue ukol yan sa military, diplomatic at economic pressure na ginagawa ng China laban naman sa Taiwan. Maliban dito, posibleng uungkatin din ni Sullivan ang hinggil naman sa tumitinding pagsuporta ng China sa Russia, lalo na sa pagpapalakas nito ng defense capabilities. Sa nakalipas na 1.5 taon, 5 beses nang nagkausap sina Wang at Sullivan. Ang isa nga ay sinagawa sa Washington, isa naman sa Vienna at isa sa Malta, isa sa Bangkok at maging sa California. Sa dagdag pa nating balita ay kinalugod ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagtaas ng kanyang trust ratings. Anya ay makakaasa ang publiko na magpapatuloy pa rin at hihigitan pa raw ng pamahalaan ang mga ginagawang hakbang upang maiangat ang kalidad ng buhay ng mga Pilipino. Naturang pahayag ng Pangulo ay kasunod na rin ng pinakauling resulta ng Octa Research Survey kung saan ay lumalabas na tumaas sa 71% ang trust rating ng Pangulo para naman sa ikalawang quarter ng 2024 mula sa 69% noong unang quarter ng 2024. Habang 68% din ng mga Pilipinong nagsabi na satisfied sila sa performance ng Chief Executive. Mula yan sa dating 65% noong namang unang quarter ng 2024. Sinabi ng Pangulong Marcos na nakikita na ng publiko ang ginagawa ng pamahalaan at ang nararamdaman na rin ang epekto ng mga ito. Ang ganyang resulta umano ng mga pag-aaral ay nagsisilbing inspirasyon para sa panig ng pamahalaan ay pagpatuloy at higitan pa ang kasalukuyan na estado ng mga aktibidad at ginagawa na hakbang ng pamahalaan. Narito ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. It's good to have that kind of results or statistic behind you. They just again, every time this happens, as far as I'm concerned, it seemed to be people are beginning to understand what we're trying to do. They're beginning to feel the effects of it, and so you must continue to do more and even try to do even better. So that's always an inspiration. Bahagi nga yan ang mga pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa dako naman ng Senado, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay kuha tayo ng update sapagkat yung mga hinaing daw ng mga residente doon sa Davao na apektado na nitong tumatagal na sitwasyon o tensyon dyan sa may Kingdom of Jesus Christ compound at yan ay sa pagitan ng mga otoridad at ng mga taga-suporta naman. Itong si Pastor Kibuloy ay ipinaparating ngayon sa Palasyo Malacanang ng ng ilang senador. At may pagulat dyan si Bombo JC Galvez. Umapila si Senador Ronald Bato de la Rosa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pakinggan ang hinaing ng mga residente ng Davao City na apektado ng pagsilbi ng warrant of arrest laban sa puganting si Apollo Kibuloy. Una rito, sinabi ng Philippine National Police na hindi aalis ang mga kapulisan sa Kingdom of Jesus Christ compound hanggat hindi nila naaresto si Kibuloy. Sa privilege speech ng senador sa plenaryo ng Senado, sinabi nito na hindi siya tutol na manatili ang mga libu-libong kapulisan sa compound dahil umano may nadedetect silang heartbeat. Bagamat anya nakatuon ng PNP sa underground heartbeat na suspetsyang kay Kibuloy, pakinggan din anya
ang iba't ibang tibok ng puso o panawagan ng libo-libong mga Pilipino. Kabilang dito ang mga miyembro ng KOJC na pinagkaitan sa kalayaan sa relihiyon at libo-libong estudyante sa Davao City na nakikipagbuno ngayon sa kanilang edukasyon. Napaka-importante na maging tapat ang PNP sa kanilang tungkulin, panindigan at mag-implementa ng rule of law para sa mas maayos at matiwasay na komunidad. Ngunit, sa pagtupad sa kanilang tungkulin, importante rin na ginagampanan nila ito ng may respeto sa human rights, hindi lamang ng ilan, kundi ang bawat miyembro ng komunidad. Sinumpa ang tungkulin ng ating PNP na magpatupad ng batas para protektahan ang buhay at ari-arian ng mga mamamayan. Ngunit, paano kung sa pagpatupad ng batas ay nalalagay sa panganib ang buhay at ari-arian ng mga tao? Ito po ang hinaing ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, mga residente sa KOJC compound, pati na rin ang mga estudyante at propesor ng Jose Maria College Foundation Incorporated of Davao City. Samantala, sa panig naman ni Senate Committee on Women Chairman Senadora Risa Ontiveros, kung pakikinggan ang tibok ng puso ng mga miyembro ng KOJC, hindi dapat isang tabi ang heartbeat ng mga victim survivors na inabuso ni Kibuloy. Kung papakinggan natin ang heartbeat ng KOJC members, pakinggan din natin ang heartbeat ng mga victim survivors, sina Elias Amanda, Elias JR, Elias Jackson at iba pa. Trafficked, sexually abused, forced to perform begging activities. Let us not allow them to be invisible. Ayon kay Ontiveros, malinaw ang kanyang panawagan noon pa man na ang kapulisan ay hindi kailanman dapat gumamit ng labis na dahas sa anumang sitwasyon. Ngunit sa kabilang bandaan niya ay hindi sapat na rason ng relihiyon at paniniwala para aktibong pigilan ang pagpapatupad ng batas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, umabot lamang sa 67,871 liters ang nagawa ng Salvor team na maihahong langis kahapon, August 27. Kasabayan na nagpapatuloy nga na siphoning operation sa lumubog na MT Terra Nova. Matay sa report ng Philippine Coast Guard, kinakailangang pansamantalang itigil nga itong operasyon kahapon para palitan ng itong ginagamit na booster pump. Hanggang kahapon mga kabombo, umabot na sa 574,000 liters ang nakolekta ng Salvor team mula nang simulan ang operasyon nito noong August 19 ng kasalukuyang taon. Samantala, tuloy-tuloy din ang ginagawang monitoring ng Philippine Coast Guard sa lugar kung saan lumubog itong MT Terra Nova gamit ang mga barkong BRP Sindangan at BRP Boracay at maging ang BRP Malamawi. At kabilang nga sa mga binabantayan ng mga ito ay ang posibleng pagkakaroon ng oil sheen lalo na sa Ground Zero. Kahapon, iniulat ng Philippine Coast Guard na minimal lamang itong namataang oil sheen na agad namang tinugunan ng naturang ahensya. Muling nakita ang mga kabombo ng volcanic smog o VAG ang palibot ng Taal Volcano kasunod yan ng panibago na namang degassing activity. Batay nga sa monitoring report na ipinalabas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, umaabot sa 2,921 tons ang asupre na natukoy na ibinuga ng Bulkang Taal at yan ay para sa mga partikular na araw. Kahapon ay nakapagtala ang naturang ahensya ng upwelling o pagbulwak ng mainit na tubig mula yan sa ilalim ng bulkan papalabas sa crater nito. Itong mga kabombo ay tuloy-tuloy na nangyari diyan sa Taal na siya din nagiging pangunahing dahilan ng makapal na VAG. Nitong nakalipas na linggo, ang naturang VAG ay nagdulot nga ng pagdilim sa ilang parte ng Calabarzon region, lalo na sa lalawigan ng Batangas, dahil upang kanselahin ang face-to-face classes sa lalawigan ng Batangas, ganun din sa ibang parte ng Laguna at Cavite.
Inaasahan mga kabombo ng mga eksperto na magtutuloy-tuloy pa ang hindi normal na aktibidad ng bulkan, lalo na't nananatili pa rin ito na nasa ilalim ng Alert Level 1. Kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong Department of Interior and Local Government, pinayuhan ng publiko na panatiling malinis ang mga drainage ngayong tag-ulan. Augmentation team naman ng Philippine National Police dumating na sa lungsod ng Davao para pumalit sa mga pagbabantay dyan ho sa Kingdom of Jesus Christ Compound. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yang tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Inihayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Ben-Hur Abalos Jr. na panatilihing malinis ang mga drainage at kanal dahil sa mga posibilidad pa ng pagbaha ngayong may inaasahang La Nina. Ayon kay Abalos, 2 pa 3 bagyo ang inaasahang papasok sa Pilipinas kada buwan. Kaya naman direktiba nila na kapag papalapit na ang bagyo ay sundin ang mga nakalatag na procedures ng mga lokal na pamahalaan, partikular na kung kinakailangan ng lumikas. Una nang iniulat na ilang parte ng Metro Manila ang nakaranas muli ng abot tuhod na pagbaha kaninang umaga dahil sa walang tigil na pag-ulan simula pa kagabi. Kansilado na rin ang klase at trabaho sa government agency sa National Capital Region dahil sa sama ng panahon. Samantala, sa ibang balita naman, dumating na sa Davao ang mga pulis na rerelyebo sa mga naka-assign sa Kingdom of Jesus Christ Compound. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson Colonel Jean Fajardo, magkakaroon anya ng palitan sa pagbabantay. Kumuha na raw sila ng kapulisan sa Region 10, 12, 13 at sa Luzon para masiguro na makakapagpahinga ang mga nauna nang idineploy. Well, pagod. Mula pa nung Sabado ay nandun na yung mga kapulisan natin. Siyempre, mga tao lang din po yung ating mga kapulisan na papagod. Kaya nga po kahapon, dumating na po yung augmentation team coming from the other regional office, particularly Region 12, Region 10 and Region 13, as well as yung mula po doon sa Calabar Zone ay dumating na rin po para po palitan naman yung mga pulis nating nauna nang na-deploy po dahil sabi nga natin pagod na rin po ito at nasaktan na rin po ito at napagod at kulang po talaga sa pahinga at tulog, so pinalitan muna po sila. Paliwanag ni Fajardo, kinakailangan na mag-deploy na maraming puwersa ng pulis dahil una na nilang inasahan na may strong resistance sa panig ng mga tagasunod ni Pastor Apollo Kibuloy at para mapanatili na rin ang seguridad ng mga magsasagawa ng inspeksyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, nagpahayag ng pagkadismaya kay Vice President Sara Duterte itong si Zambales 1st District Congressman Jay Kung Hoon dahil naman sa hindi raw nito pagsagot sa mga katanungan ng kanyang mga kapwa mambabata sa isinagawang House Committee on Appropriations Deliberation para naman sa pondo ng Office of the Vice President sa susunod na taon. Dahilan ito para naman sa motion nitong si Kung Hoon upang ipagpaliban ang Office of the Vice President Budget Deliberation na hindi naman tinutulan ng iba pang mambabatas. Ayon nga kay Kung Hoon, kauna-unahan sa kasaysayan ng Pilipinas na ipinagpaliban ang pagdinig para sa budget ng Vice Presidente sa naturang proseso. Ito man din ay isa sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Ngunit hindi umano nakikipag-cooperate ang Vice Presidente kaya ganyan ang nangyari. Pinasalamatan rin nito ang Vice Presidente dahil naman sa pagpapakita nito ng tunay na kulay sa pamamagitan daw ng pagsasalita na tila walang respeto doon sa panig ng kanilang mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso at yun ay sa issue ng separation of powers. Dapat daw ay nirerespeto rin ang panig ng Kamara dahil ito ay equal branch of government. Dahil nga dyan ay niurong ng komite ang hearing para naman sa darating na 10 ng Setyembre ng taong kasalukuyan para yan sa muling pagpapatuloy ng hearing. Tanging sagot kasi ng Vice Presidente ay pagbasehan na lamang yung kanyang presentation na kanyang naipresenta. Naging generic na rin at paulit-ulit ang naging tugon ng Vice Presidente sa ilang miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso dyan sa ginanap na pagdinig. Narito ang pagsasalita nito si Congressman Jay Kung Hoon ng lalawigan ng Zambales. Good evening, Good evening, Madam Chair. Good evening, VP. I take a strong exception do sa sinabi ni VP kanina na nagkakabuhol-buhol na yung script. Kasi sa totoo lang, wala naman tayong script dito.
ano ang ibig sabihin ng ating VP, no? Is she accusing Congress? Ang sa akin lang is dapat ready i-prove ang ating Vice President. Otherwise, we should strike it off the record. Second, Vice Chair, nakakalungkot kasi nandito tayo lahat para tayo malinawan kung ano talaga yung nangyari, lalong-lalo na sa budget ng Vice President pagdating sa confidential fund and yung budget niya ngayong 2025. Kaya lang, hindi na rin ako magtatanong kasi alam ko, paulit-ulit din yung kanyang isasagot. So nakaka-frustrate lang dahil ito ay pera ng taong bayan. I would like to thank the Vice President for showing her true colors to the House and her lack of respect for check and balances and the separation of powers and accountability. We are a republic. We don't have a king or a queen. Thank you. Bahagyan mga kabombo, mga ka-Star Nation ng pagsasalita ni Congressman Jay Kung Hoon ng lalawigan ng Zambales. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, may importanteng panay muna tayong bibigyang daan sapagkat ngayon napakatindi po sunod-sunod yung mga sakit na kumakalat at meron tayong dengue outbreak sa ilang mga lugar. Meron pang Mpox at yung leptospirosis dahil baha-baha. Kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon ang tagapagsalita ng Department of Health, si Assistant Secretary Albert Domingo. Magandang araw po sa inyo. Kumusta na lamang po, ASEC, yung monitoring ng Department of Health sa dengue cases? Sarap na rin ang dumadaming mga kaso na mga sakit na kalintulad po nito. May mga lugar na rin na deklarado na outbreak sa ilang mga probinsya. By the way, si Bombo Dennis and si Bombo Victor po ang inyong kausap ngayong tanghali, ASEC. Ang ating dengue cases, Dennis, simula January 1 hanggang August 10, meron tayong naitala na 150,354 cases. Halos 40% na mas mataas kumpara sa 107,953 cases noong 2023. Kahit mas mataas ang bilang ng kaso ay alam natin na bumaba ang bilang ng namamatay sa taong ito ay 396 lamang kumpara sa 421 noong nakaraang taon. Mayroon tayong mga tatlong rehiyon na hindi tumaas ang bilang ng mga nakaraang 3 hanggang 4 na buwan at ang na linggo rather. Okay. At ang mga rehiyon na to ay ang Region 12, Soc-Sargen, Region 9, Zamboanga Peninsula, Region 5, Bicol. Ang pagdeklara ng outbreak at epidemic ay ayon sa batas, nasa ating mga gobernador at mga mayor at hindi sa DOH. Okay, ASEC, dati may bakunang ginagamit para sa dengue dito sa ating bansa. Pero medyo naging controversial ito, yung Dengvaxia in particular. May bakuna ba tayong ginagamit ngayon? O kaya gamot man lang panlaban dito sa dengue? At meron bang kapalit yung naging controversial nga na klase po ng bakuna? And generally, anong po pwedeng gawin ng mga tao kung hindi man sila makatanggap ng injection or anything na panggamot dito sa dengue? Anong po pwedeng gawin ng karaniwang tao? Wala ho tayong vaccine sa dengue. Inaantay pa ho natin ang Food and Drug Administration kung sila ay mag-a-approve na dun sa naka-apply sa kanila. Sa tuloy pa rin ating kampanya na dapat malinis ang ating kapaligiran. Tandaan natin na ang dengue ay nakukuha mula sa lamok. Lamok ang ating kalaban. Kapag umuulan at panahon ng tag-ulan, maraming tubig na iipon, hindi lamang sa paligid natin. Ngunit sa taas, halimbawa sa mga alulod na nabarado na hindi nalilinisan, nagkakaroon ng tubig dyan. At tandaan natin na ang lamok ng dengue, ang Aedes aegypti, ay mahilig sa malinis na tubig. Hindi dun sa madumi na nakikita natin sa creek, hindi po. So yung mga laman ng florera, yung mga laman ng alulod nga na hindi na tatanggalan ng dahon na malilinis, ayan ang binabahayan ng dengue. Dapat tuloy pa rin yung paglinis. Ikalawa, tayo ay magsuot ng tinatawag na self-protection. Ibig sabihin yung mga manggas na mahahaba, yung ating mga pantalon imbis na ating palda at gumamit rin tayo ng mosquito repellent. Ikatlo, kapag tayo ay may nararamdaman na lagnat, lalo na sa panahon ngayon na may iba pa mga sakit tulad ng mga waterborne diseases, influenza-like illness at pati leptospirosis, maganda na kumonsulta na tayo na maaga sa ating mga doktor para malaman natin kung dengue ito. Okay. Ang akin pong katandem, si Bombo Victor Liantino, meron din katanungan, ASEC. Bombo Vic?
Asek Albert, matanong ko lamang, kumusta po itong monitoring Department of Health dito ho sa mga kaso ng monkeypox dito sa bansa? At may papel po ba itong ahensya ninyo sa quarantine at contact tracing? O ito ho ay nasa jurisdiction na ng mga local government units? Asek. Tanong ukol sa contact tracing at sa kilos ng local government ay para sa local government unit po natin. Ang ating batas, Republic Act 11332 Section 7, ang power to declare outbreaks and even to act on them ay nasa ating local government. Baka meron ho kayong payo dito ho sa ating mga publiko na itong mga pag-iingat dahil nga patuloy po itong pagtaas ng kaso ng Mpox dito sa ating bansa. Ang Mpox ay nakukuha sa balat, no? Pagdikit ng ating balat sa balat ng taong may Mpox. Nakikita natin ang sintomas ng Mpox. May mga butlig na nagsisimula sa pantal, nagiging maliit at tagyawat na may laman na tubig, na maya-maya konti after 2 to 4 weeks nagiging parang may nana, natutuyo, nagiging langib at natatanggal. Yan po yung pinagkaiba niyan sa COVID-19 na ating kinatakutan pero nakayanan din naman natin. Ang COVID-19 sa hangin, ang Mpox sa balat. So kung tayo ay iiwas na magdikit-dikit, magsuot tayo ng mga long sleeves, maglagay tayo ng jacket, at kung tayo ay magkaharap sa isang lugar na siksikan ay maglagay tayo ng face mask, hindi na kailangan compulsory, properly na lang para huwag tayo maglipatan ng Mpox. Maiiwasan po natin ito. Ang tubig at sabon ay tumatalab, ang paggamit ng alcohol-based hand sanitizers ay tumatalab din. Maiiwasan natin ito, hindi kailangan maging alarmado, maging alerto laban sa Mpox. Okay, ito na lamang Assistant Secretary, dahil may mga katanungan din na natatanggap kami. Kanina, grabe na naman yung ulan, may mga binahan lugar. Humupa na po ba yung bilang natin ng naitatalang leptospirosis cases dito sa Metro Manila or sa mga pangunahing lugar sa ating bansa? Sa ating monitoring, ang mga kaso ng leptospirosis ay bumababa na, ngunit alam natin na panahon ng tag-ulan at ilang araw lang na nakalipas ay biglang, sabi nga ng mga weather forecaster, isolated rain showers and thunderstorms. Ibig sabihin, meron ring baha. Patuloy pa rin ang paalala ng DOH, huwag po tayong lumusong sa baha at kung tayo ay napalusong, anuman ang dahilan ay tayo po'y kumonsulta sa ating doktor para kung kailangan ng antibiotic prophylaxis na meron naman po tayo at libre pa, ay mabigyan tayo. Ayan. With that, maraming salamat, Assistant Secretary Albert Domingo, sa mga butil ng impormasyon na naibahagi po ninyo sa ating mga taga-subaybay ngayong araw na ito. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakakausap po natin si Assistant Secretary Albert Domingo, tagapagsalita ng Department of Health, hinggil pa rin sa mga naglipa ng mga kaso ng iba't ibang klase ng sakit ngayong panahon, lalo na ng tag-ulan dito sa ating bansa. At kaugnay niyan, mga kabombo, mga Kastar Nation, dako tayo dyan sa Region 2 sapagkat yung bilang ng mga naitatalang kaso ng dengue ay may paglobo dyan sa Cagayan Valley Region. May pag-ulat ang Bombo Radio Kawayan. Tumaas ng hanggang 84% ang naitalang kaso ng dengue ngayong buwan ng Agosto sa Rehiyong 2. Sa ngayon ay pumalo na sa 6,448 ang kabuang kaso ng dengue sa lambak ng Cagayan. Pinakamaraming naitala sa lalawigan ng Nueva Vizcaya na mayroong 2,449 cases, sinundan ng Cagayan na may 1,652 at Isabela na may 1,357 na kaso. 11 mula rito ang hinihinalang nasawi dahil sa naturang sakit. Dahil sa datos ay kinukonsidera na ng Department of Health Region 2 ang outbreak dahil sa lumulobong kaso ng dengue. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Dr. Marwin Bello, ang Assistant Regional Director ng DOH Region 2, sinabi niya na sa kabila ng mataas na kaso ay hindi pa rin dapat mabahala ang publiko dahil manageable pa rin naman ito at nananatiling sapat ang bed capacity sa lahat ng mga pagamutan. Tiniyak din nila na handa na ang kanilang mga pasilidad para sa blood transfusion para sa mga pasyenteng mangangailangan ng platelets. Isa naman sa nakikita nilang dahilan sa paglobo ng kaso ng dengue ay dahil sa palagi ang pag-ulan, lalo na at madalas na pamahayan ng lamok ang mga stagnant waters. Dahil dito ay pinaigting ng DOH ang kanilang kampanya kontra dengue sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga insecticides at pagsasagawa ng fogging sa ilang mga lugar. Ang kinakatakutan natin ay kapag dumami ang mga namamatay, pero sa tingin natin kahit na tumaas ng more than 84% ang kaso ng dengue sa katulad na panahon ng 2023 ay
na-manage naman ito ng mabuti. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Ito namang mga nasawi sa Western Visayas dahil yan sa dengue, abay umabot na sa higit 30 dengue cases, 199% na mas mataas kung ikukumpara noong nakalipas na taon. Kunin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radyo Iloilo. Umaabot na sa 15,688 na dengue cases ang naitala sa buong Western Visayas mula Enero 1 hanggang Agosto 17 taong kasalukuyan. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Bea Camila Talaray, Medical Coordinator for Emerging and Re-Emerging Infectious Diseases na Department of Health Region 6, sinabi nito na sa nasabing bilang 31 na ang naitalang patay sa rehiyon mula Agosto 1 hanggang 17 naman nakapagtala ang rehiyon ng 3,490 dengue cases sa Western Visayas. Ayon kay Natalaray, ang Iloilo Province na nasa state of calamity ang may pinakamataas na kaso na may 1,315, sinusundan ng Negros Occidental na may 547, 408 naman sa Guimaras Province, 330 sa Capiz Province, 258 sa Aklan Province, 253 sa Iloilo City, 196 sa Bacolod City at 183 sa Antique Province. Sa ngayon, patuloy na nakikipag-ugnayan ang ahensya sa mga local government units para sa response mechanisms at mapababa ang bilang ng dengue cases. As of this time, no, we have a total of 15,688 cases of dengue in the whole Western Visayas. We have recorded 31 deaths with a case fatality rate of 0.2%. This is 199% higher compared to our previous year nga mga kaso sang 2023. Si Dr. Bea Camila Talaray para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 5 minuto na lamang bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Ako naman tayo dito sa mga paghahanda para daw sa Sinulog 2025. Aba, sisimula na. Napakaagang pagsisimula ng kanilang mga preparasyon. Ay kahit suspendido pa raw itong kanilang alkalde dyan na si Mayor Mike Rama. Ay alamin natin ang update ng Star FM Cebu. Inatasan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang mga organizers na simulan na sa susunod na linggo ang mga paghahanda at pagpaplano para sa Sinulog Festival sa susunod na taon. Inihayag ni Garcia na hindi na nila hihintayin pa na matapos ang suspensyon ni suspended Mayor Michael Rama dahil baka mahuli na ang mga gagawing paghahanda. Nauna nang inanunsyo nito na ibabalik ang pagsasagawa ng aktibidad sa Cebu City Sports Center taliwas sa plano ni Rama na gaganapin pa rin ang Sinulog Festival sa South Road Properties. Kinumbinsi pa nito ang mga organizers na huwag nang hintayin pa ang Nobyembre para sa gagawing paghahanda dahil nangangailangan pa ng oras sa pagproseso at para makakuha ng pag-aproba. Gayunpaman, sinabi ni Garcia na si Rama ay may prerogative na pumili na gamitin ang SRP sa oras na makabalik na ito sa panunungkulan bilang alkalde, pero sa ngayon ay ipagpapatuloy pa anya muna nila ang pagsasaayos sa Cebu City Sports Center, particular ang track oval. Participation of the provincial government because all of these towns and municipalities and cities will now want to join our Sinulog festivity. So I'm looking forward to that. This will be hopefully a bigger and a grander and a livelier Sinulog for all of us, returning to the original venue, which is Cebu City Sports Center, right here in the city center of the city of Cebu. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil nga medyo maulan ang panahon, dapat updated tayo sa mga balita at impormasyon. Kung yung mga lugar ninyong pupunta, naku, baka baha na, no? Kaya naman, updated tayo sa mga balita at impormasyon. Nariyan ang atin pong Bombo mobile application.
YouTube channel ng Bombo Radio Philippines at yung Facebook Live programs natin. Para po sa mga taga-subaybay natin dyan sa parte ng Mindanao, mapapakinggan po ninyo yung inyong dialekto na ibig na mapakinggan. Dahil nariyan, para sa mga Cebuano speaking, yung Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Pero dun sa mga Ilonggo speaking, ay nariyan naman po ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, sama-sama tayong manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Sa Bombo News Center, Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakaligan sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa Gyapon Komporimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo subong adlaw ginadeklarar or ginaprubahan sa Iloilo City Council ining resolusyon nga nagaduso karon sa pagpaidalom sa syudad sa Iloilo sa state of calamity bangod man sa dengue hemorrhagic fever. Check naton ang latest with the Bombo Angel Tan direktamente karon sa may Iloilo City Council. Ang syudad sa Iloilo nakarecord sa lapit 1,000 ka kaso sa dengue subong iyang tuig. Gel sa report, please come in. Standby sa aton sining mga tagpalamati. I-check naton in a while ang linya ni Bombo Angel Tan driman sa aton sining pagpangalagad. Kag makabig naton iya karon nga isaman ka makakilibot sini iyang mga balita kay si Lieutenant Colonel Jovi Espinido ang ginbansagan sadto iyang berdugo sa mga durugista kumbaga pa sa mga hurumaton he spilled the beans sa ginpatigayon sini iyang Quadcom sa aton sini karon iya nga mga kabombo kag hatagan na kamusan jutay sini nga idea ang hambal niya ang pinakadako kuno iya nga sindikato diri sa pungsod Pilipinas kun rugaton sini nga pagaistoryahan wa isang liwan kunti ang kapulisan kay may pipila sini iya hindi man sa pangkabilugan kunti
may mga high-ranking official nga involvado sa illegal drug trade, involvado man sa pag-manage sa sitwasyon during the drug war. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, istoryahan aton inabala sa aton sini nga mga kauturan later on. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto, coming from a man in uniform. Ang mga tinaga nga ang hindi ko na mag-prosper ining mga the so-called drug lords, pero mga kumbaga pa mga ano lang ni sila, mga tinawo ang matutuod kuno nga mga drug lord nagasulob sang uniforme katulad niya. Por Diyos por Santo. Check tanay si Bombo Angel Tan, ang syudad sa Iloilo, yung painalom na sa state of calamity jail. Sa report, please come in. Dati gayon diri Bombo siya mapasara ang resolusyon sa bahin sang Iloilo City Council nga nagapaidalom sa syudad sang Iloilo sa state of calamity bangod man sa nagasaka nga kaso sang dengue. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Dr. Annabel Tang, ang head sang City Health Office, yung pahayag nga naglabot na sa 5 ang na-record nilang patay bangod man abi sa dengue. Kag ang ikalima diri Bombo siya nga na-record nga patay, wala pa ini siya sang narrative man halin sa ospital, pero gin-confirm gid lamang na adugangan ang record ng City Health Office na nag-satline diri Bombot siya. Pero ang recent record man nato sa total dengue cases, naglabot na ini siya sa 945 confirmed cases halin gid lamang sa January tubtob subong nga Agosto. Tama ini siya kataas or naglabot sa 50.9% ang increase rate kung ipaanggid mo siya sa natabo abing record man sang 2023 kay last year. Hindi gali siling 903, 904 or 905, 945. Amo nang latest data Bombo Cham subong 945 na. Kagati ang last year abi ang record sa City Health Office naglabot gid lamang sa 1,080 kag 3 kapatay ang na-record all throughout the year ina siya. Subong iya 945 halin gid lamang ini siya sang January tubtob subong nga August. Kag ang na-record o kunang ginpasar diri nga budget is naglabot ini siya sa 7.040 million pesos. So kuna 7,040,000 pesos Bombo Cham kung sa diin ginabukusan ini siya una-una diri sa listahan sang City Council nga gin-approve man abi ang 4.700 o kuna 4,750,000 magakadto ini siya sa Delta Hor, which is amo ini siya ang bulong batok sa lamok ikaduha diri ang Modtac granules nga tibulong man ini siya nagalabot sa 900,000 pesos, motorized spray nagalabot sa 390,000 pesos, dengue duo testing kit kag medical supplies for hydration unit nagalabot sa 1 million pesos. Sa bilugan diri 7,040,000 pesos Bombo Cham. Kag sa pagid diri ka medyo palaisipan man sa bahin sa City Health Office na sa gihapon wala sila kabalo kung ano ang rason nga sa bilog nga barangay sa siyudad sa Iloilo, ang barangay Mukon pagid lamang ang wala sang may na-record nga kaso sang dengue. Nga posible gani kuno bangod kay maayo ang pagpanilo sang mga pumulo dito, pero the last year kuno mo siya miara man sila recorded cases subong gid lamang mga tuig ang do tinlo and limpyo kit ang ilang record ako nga dengue cases ang istoryahan kung padri sang natungdan ni Dr. Annabel Tang nga ginapasiguro nila nga gastuhan nila sa insakto kag ang kwarta nga ni magakadto gid sa mga abi dapat maklon sang syudad para nga itap na batok sa dengue kag hindi na ini nga hambal man abi sa iban nga mga abi individual or nagatuda man sa sining asod-asod nga mga state of calamity kani kuno Bombo Cham kay may ara eleksyon hindi ina matuod according kay Dr. Annabel Tang kag magakadto niya siya sa mga bulong nga pangontra batok dengue. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Dr. Annabel Tang sa City Health Office sa nga interview. Ang problema ba medyo to na kita antala kita mga 1 week is because ang report sang hospital late na magsunod. So ang atong response medyo ulihiman.
Kaya ang amon niya kung ang basihan tayo lang sa health center, siyempre we do only receive so much patient. So, ano na. Pero, nagkaamatamat man sa rise ang week 29, 30, but not that much. Ang magsumpit, agad ang 31, 32. Sobra na siya eh. Nagsumpra na sa alert, naabot niya ang epidemic threshold. Subong ang week, di ba lan? Ang week 32, 33, subong lampas na sa epidemic threshold. Ang 31, 32. Ang 33, naupa siya, pa. Pero wala kami kasali. Kaya because may late report pa rin sa hospital. So, takot sa may masunod pa na. Dok, pasli na lang, Dok, mensahe na, Dok, sa publiko nga ang kwarta, magakadto sa insyakto, kag pasalig sa ila. Ari makita naton sa aton mga pamuluyo nga whatever man ang tax sa aton na pay, aton gina sa ginagamit nga serbisyo sa inyo. We are here sa health. We are doing everything. We buy medicines for you. We open hydration unit for you. We buy equipments for you nga para gamito naton nga patay sa malamok nga kag sa larva para hindi magdamo kag hindi ka mo magka-dengue. It's just that syempre we can only do so much. We need your help. Dapat magtungan kita, manilo ka mo, mang-spray kami. Amo na siya. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton dari ang kabahin sang pagpahayag. Doktora Annabel Tang sa atong interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichurierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniyang report. So yara sa state of calamity ang syudad sang Iloilo matapos gagin aprobahan sang City Council ining resolution sa aton sining mga kabombo bangod sa pagtaas ang kaso sang dengue. Sobra 4 milyones pesos ang pundo para sa address sa sining problema naton driya sa bahin sang syudad sang Iloilo kag ginklaro man sang City Health Officer kawaya sang labot nis pamulitika or sa nagahilapit sining eleksyon kay ang ila sini iyang datos nagapamatod nga nagakinanglan na gid man sang nagakigo sini iyang mas kumbaga pagtutok no or focus ining problema naton sa paray nga pagsaka sa nga kaso sang dengue kag numero man sa mga nagkalamatay kay ang numero nga 945 is close to no sa record man last year pero pangkabilugan na tuya nga tuig 2023 subong iya manug end pa lang ang third quarter sa aton sining mga kabombo nagapanglakaak na kag lapit na lang iya matupungan ang record sa nakaligad sining tuig dugangan pagid sang na record dugang sini iya nga casualty at ugaman sang dengue hemorrhagic fever. So ining pondo gastuhon agud iya nga ibakal sa mga kinahanglanon nga mga bulong kag iban pa para iya nga ma-address ang problema karon sa dengue diri sa syudad sa Iloilo. 11 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Madamo sini karon ang nakibot nagamurarat ang mata, no? Kag ang iban siniti nakambal te tsakto gidaw. Mga kasubong sini iya nga mga ekspresyon sang ila sining nabatian, nakitaan at the same time nabasahan ang affidavit ni Police Lieutenant Colonel Juvie Espinido. Hindi naman lipod sa inyo si Balo kung sino ni si Lieutenant Colonel Juvie Espinido. Siya man lang inibanwa ang ginbansagan nga berdugo sa mga drug lord sang Duterte administration sa sining masingkal nga war on drugs sa aton sining mga taga Palamati. Diri karon kag ginpatpat ni Juvie Espinido sa iya sining affidavit sa aton sining mga taga Palamati pila ni ka pahina man 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ka pahina ni nga
affidavit ni Espinido sa iya sini nga pagatubang sa Quad Committee. No? Sa aton sini karon nga mga taga-palamati. Pilagi lamang ka mga highlights diri ang aton sini nga igaplastar, and siguro maybe later on mapabati man naton ang pila sa mga muluklat mata siniya. Kumbaga pa nga mga statement, revelations ni Police Lieutenant Colonel Juvie Espinido. Humalin iya sa iya sining assignment dito sa may Albuera, Leyte, no? Nga kung sa diinti na-neutralize nila ang Espinosa drug group, no? Nga kung sa diin ginapatutuan dito, ginakusaran kag ginatudlo as the drug lord amo si Kerwin Espinosa, ang bata ni Albuera or then Albuera Mayor Espinosa man, no? Sa aton sining mga taga-palamati. Sa aton sining mga kabombo, iya sining pahayag diri banwa nga sa ila sini iya nga pagdakop sa kay Rolando Espinosa among mayor, mga isa ka bulan nga nagtinerto sa police station bilang under custody abi ni Lieutenant Colonel Juvie Espinido sa aton sini nga mga kabombo, no? Sa bangod gayara sa kustodiya, no? Didto kag sa pagpangusisa ni Albuera Chief of Police Santo, Lieutenant Colonel Espinido, damo siya sa mga informasyon nga nakuha sa kay Mayor Rolando Espinosa nga gina-identify man nga kabahin sang Espinosa drug group, no? Gintuad sang anay mayor sang napatay at blang pinatay sang si Jim lang sa sulod sa prisuan mismo bla. Dumduman nyo to. Gintuad niya sa kay Espinido sa aton sinima kabombo, no? Ang mga pangalan sang mga general sa Philippine National Police nga kung sa diin nagabaton sang monthly payula sa kay Kerwin Espinosa kag sa kay Rolando Espinosa. Titanan ini banwa, no, recorded sa video kag mayara sang lagbok pagid nga agin sulat ang mga pangalan. Nagalaom diri ang Police Colonel si Espinido nga sa iya sini nga pagpanikasog mangin dako siya nga liabi, hindi lamang kay sa pag-neutralize sa mga the so-called drug lord, kundi pati na ang mga protector sini. Ugaling iya nga ging kadismaya kay nga ako nung wala nag-prosper kag sa baylo sini banwa daw kasubong nga nagbalik pa sa iya kay ginakusaran ini siya, no, sa aton sini makabumbo nga siya mismo nagabaton sang monthly payula sa mag-amay nga Espinosa. Ti sa tubang kuno sang Chief PNP sadto, Senator Bato de la Rosa, nagbaysay sila. Sa iya sining opisyal kang naghambal nga kon mapamatud-an nyo nga nagabaton ako, no? Nagabaton ako sang payula, nagikan sa mga durugista, ma-resign ako na yun. Pero ti tubtob sumong, wala ini mapamatud-an sa aton sining nga mga tagpalamati, sa aton sining nga mga kauturan, no? While in protective custody, Mayor Espinosa submitted affidavits including ledger. May ledger pa? Ang ledger bla, masaming ang common sinisaton, mga bakang ledger, ang blue book, no? Muna ang tawag nila nga blue book. Mga pangalan sa PNP official, kag personnel, no? Nga nagabaton sang kwarta from their drug operations sa aton sinima kabumbo. Ining tawag sing pag-ubrasang affidavit ara ini sa tubang sang private lawyer ni Mayor Espinosa nga si Attorney Laila ni Villarino sa aton sining mga kabumbo kag provincial prosecutor Arlene Cordovez sa aton sining mga tagpalamati. Amo na to, no? Pinanglista na to, kilala tanan ni Lieutenant Colonel Espinido kung sanday sinoy ni sila. Ugaling naglibog ang ulo niya kung nga daw wala gid iya nagprosper ini kag daway gid nagwa
sa aton sini nga mga kabombo in public or kung sino man dira sa bahin sa Philippine National Police nga nag-expose sa sining mga pangalan sa aton sini mga kabombo kag ang masakit pa sila dre no kay apisar nga gin-clear siya mismo ni Kerwin Espinosa nga way siya sang nagabaton or nagaisahanon nga miyembro sang Police Abi dito sa Leyte nga wala nagabaton sang payula ti ginaduso gidya sang pila ka mga opisyal sang mga matagas nga opisyal sang PNP nga nagabaton siya kuno sus Maria kagusip sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati particularmente ining si Superintendent Albert Ferro no si Albert Ferro niya muning nakabais niya sa opisina mismo ni Chief Bato no sa aton sini nga mga tagpalamati ang CIDG na naguyat sang kaso ni Kerwin Espinosa na-dismiss adto no kag nagapati dire si Espinido nga si Chief Bato de la Rosa involved sa dismissal sang kaso no nga iya sini nga gin tukod gin paningwaan bato kay Kerwin Espinosa lakip ang paglubong sa mga kaso nga iyaman sini nga gindihon batok sa mga police protectors o konkadler nga nagabaton sang kwarta nagikan kay Espinosa. Hambal ni Espinido siling niya, instead of allowing my unhampered access on Kerwin when he was apprehended in Dubai, he immediately ordered Kerwin's turnover to AIDG PNP Anti-Illegal Drug Group instead of ordering his turnover to my unit, which was then investigating the drug cases where Kerwin was involved. Ti si Bato kung nagmando niya, direkta niyo to sa PNP AIDG, hindi kay Espinido. Oh, sus Maria kagusip po. Kaya mo na, sa aton sining mga tagpalamati. Oh. Ang isa pagin sa mga na-highlight nire, may kang tanan sa usamis assignment. At ito ba lang 16 mga nagkalamat? 16 nagkalamata ito. Lakip na diri si Mayor Aldong Paruhinog. Kagang iya sining asawa, kag napriso to ang Vice Mayor nga bata ni Aldong nga si Nova Princess Paruhinog. Oh. Sangin assign ko nun niya sa Misamis. No? Second week sa December 2016 nakabato ni siya sang tawag. Sakay then PNP Chief Bato de la Rosa, no? Sinya i-assign ka to sa Usamis bilang Chief of Police. Kaya ang Usamis, among next assignment mo, kay nagakinanglan kami, nagakinanglan kita sang maisog officer. Sunod rin sa kay Chief Bato, sunod kay sa affidavit ni Espinido, ang local drug kingpin, grabe kuno ka isog to kag sinya portene. Hindi mag-isol. O, tiano ba lang mga Paruhinog, sa Usamis, sinya ti kinanglan taman sang tough officer, para nga madismanto lang Paruhinog drug operations sa aton sining mga kabumbo by all means necessary. O, ti magambag ka kuno nga by all means necessary sa police language kuno, lakip na diri ang pag-neutralize o kung pag-eliminate sang target. Reading between the lines, by all means, patyon no? Di ba? Sa aton sila makabumbo, tiyan mo naman itong tabo mo. Now, sang si Presidente Rodrigo Duterte, no? Nag-anunsyar sa Agosto 2026, nga ang Usamis City Mayor, Reynaldo Aldong Paruhinog, ang nalakip sa iya siningalistahan sa public official nga imbolbado sa illegal nga droga sa national television during his press briefing in Malacanang. Tapos gin-transfer to sa kuno. Pag-transfer to, pag-abot niya gin-meet niya kuno si Mayor Paruhinog ni Espinido sa isa ka Baptist Church para nga pabalon nga may mission siya, Paruhinog, sa Usamis or si Espinido rather, nga may assignment siya sa Usamis, nga by all means necessary,
neutralize or eliminate ang Paruhinog drug group or drug operations, no, sa aton sining mga kabumbo. Nagpakikita siya sa Paruhinog, sa mga Paruhinog, ara man to sa kabusad to nga tsimpo ni si Ricardo Paruhinog, si Manning Francisco, kag executive assistant niya si Miguel Ochate, ara man si Nova Princess Paruhinog, nga mong incumbent vice mayor, no, kag ginistoryahan nila ang mga illegal activities. Hambal ni Mayor Aldong Paruhinog, siya biktima lang kami sa political persecution. No? Kag ang Baptist pastor was also present in that meeting mga December 2016. No? Hambal ni Paruhinog, kag sandig man sa pagplastar ni Espinido, siya mga guns siya ni Paruhinog, amo niya nagapangdakop sa mga puser di. Amo nang ginatawag nila nga PNP. Bawo may PNP man tungkol sa Usames? Wala nyo kunong PNP sa Usames? Police ni Paruhinog. Oh? Hindi man kuno ni mga dalaguan nga mga baybas, pero kalabanan sini sa aton sini nga mga kabumbo, no? Mga buyers malamang ang ginapangdakop. No? Kang ginadala kuno to sa police station. Oh. Nadiskubrihan man ni Espinido nga may pila ka mga pusher nga naga-import sa ila siniyang items, illegal drugs, halin kuno sa Marawi. Tining mga PNP gin-train kuno ini sa pagpanakop sa mga supply halin sa Marawi. Ti sa madiskubrihan kuno ni Espinido, ginpabaloya si Paruhinog kag ginambalan nga hindi na kamo magpadayon sa inyo sini nga mga buluhaton sa aton sini nga mga kabumbo. Sa pag-imbestigar sa Paruhinog Crime Network, natukiban sa itong January and mid-March 2017, na-establisar ni Espinido nga ang Usamis, no? Naghalin iya sa ang illegal drugs sa Usamis naghalin sa Paruhinog crime family bangod sa boyfriend ni Vice Mayor Nova Princess nga convicted drug lord nga si Robert Ampang Kulango. Si Herbert. Oh, Herbert ni Robert Pero Robert din nakabutang sa affidavit. Pero si Ampang si Kulango. No. Sa aton sini mga kabumbo. Si Mayor Aldong makatatlo tunto bapat ka beses ka nag-reach out sa kay Espinido para istoryahan ang pag-surrender. Pero wala gidiya natabo sa aton sini karon nga mga kabumbo. Kag ang resulta sini gintas ang CIDG kag ang Usamis PNP nga serbihan sa search warrant batok iya sa mga high-powered firearms. Kay kada meeting kuno ni Espinido kag ni Mayor Aldong, so sa mga guns kuno ni Anheng Aldong nagabitbit lagba. Oh. Yamo to, ginserbihan sa search warrant. Tiway nagbato. Ti pilatong patay. 16 sa aton sini karon niya nga mga tagpalamati, no? Ti amo niyang natabo 16, no? 16 people were killed sa nasambit sining police operation lakip na ring asawa ni Mayor Aldong sa aton sining mga kabumbo, no? While the SOCO secured the area after our operation, CIDG conducted inventory of all items. Nakwa particular mga high-powered firearms, explosive kag illegal drugs. Si Chief Bato kuno ko si President Duterte nag-abot dito sa may Usamis, nag-congratulate sa iya para sa successful raid. Kaya mga Paruhinog kuno na neutralize. Kag gin-awardan pa siya gani isang plaque of recognition. Sa tuwing 2017, ginsumon siya sa Camp Crame kay may report nga may ara sang command from Deputy Director General for Operations Police Major General Archie Gamboa na doskubrihan after sa implementation sa search warrant against Paruhinog nga ginasubject siya sa another nga intriga na naman. Oh? Kagkaron ang intriga nga ni Bato kay Espinido, imbolbado naman siya sa Malaysian drug trafficking group. Oh. Yambal ni Espinido, sus Maria kagusip, tanan nga gisugo nila sa kon gimpati ko.
Tanan siningambal nila nga tibay all means si Cesare, but silingon, pamatyo na lang ni mga durugista. Ngara sa ilalistahan. Nagkalamatay, nagkala-neutralize. Tapos, nalink pa ko subong sa Malaysian drug trafficking operation. Oh, sus Maria kagusip. Oh, yan muna ang isa sa mga ginbatsyag ni Espinido. Kanto kita sa reward system. Grabe ni ang reward system kay may kuta kag reward system glini sa implementasyon sa war on drugs. Oh. Abisad to yan ni Espinido, niya ang kuta namon 50 to 100 per day. Oh. Siya tiabihan na namon ng 50 to 100 per day ni 50 tubtob sin kabalay manuktok kami kagambalon. Nga kung may mga drugista na sa inyo, mag-surrender na kamo. Oh. Hindi mo na. Ang misyon niya ko no, para sa mga drug suspect na mag-surrender para nga ma-rehabilitate kagway iya sa may napatay during isang tsimpo niya sa Albuera kag sa Bacolod. Tuway man may napatay sa Bacolod, no? Sa Albuera, way man? Oh. Tilay naman to dito yung prisuan to pinatay ni Marcos to ya si ano? Marcos ya nga si ano reading pangalan niya nga Marcos, no? Police Colonel Marvin Marcos ma-serve sang search warrant sa sulod sang Baybay City Police Station. Sa sulod kini mo yan sang police station, serbihan ka pala search warrant. Oh, ano. Oh, tiyan mo na sa aton sinima kabombo, no? Anyway, fast forward, kunti may mga ano na to, may mga reward money. Oh. Ang are. Ang reward 20,000 pesos per kill sa drug war. Ang nagapundo ni, malayo ko sino, halin ko no sa Sige Taya Lang. Oh, Sige Taya Lang. Small town lottery. Sa STL, halin. Agoy, sus Maria kagusip. Kung hindi sa STL, sa mga, kung hindi sa STL, sa mga waiting lords. Muna ko no nagatag kwarta sa mga police, police regional commanders, police provincial commanders, kagasta sa pinakadalom. No? Ang grupo kuno nga kung sino makapatay amo makabaton kwarta. STL money is remitted directly to RDNPD. Bao. Oh, RD, PD. Oh, why kita na? Oh. Same goes sa mga vigilante. Bao may mga vigilante pagid. Oh. I know that there was a reward. Okay, ano STL ora personal nga kilala ni Espinido ang mga bagman kuno. Kalabanan sa mga bagman, mga police non-commissioned officer. Classmate niya pa. Itong mga classmate nito nga mga pinsiyo nga mga bagman, itip na to, patay na to subong. No? Sila kuno ni ang nagabaton sang kag nagaakto sa mga tawag sang regional director kag regional provincial director ba. O sa mo to nga tsimpo gali. Kurti no. Gaano lang guro, gailig lang guro kwarta to mumumel no. Oh. Ang monitor ta do na by all means si sir do na neutralize man mumumel ko karebe. Padayon kita. When Duterte became president, ang mga RD kuno kang mga PDs ni pinanudlo nilang ila sini nga mga bagman ba, mga sapat kanding baboyo. Oh, suno ka Espinido, pinanudlo nila mga bagman nila, rason nga amo to ang mga nagkalamatay. May kapitan kuno gani nga ginpatay sang ex-army. No, nga nagpakuno-kuno vigilante. Pero may mga buhi pa man nga bagman nga pwede kuno may istorya yan ni Espinido nga pat-pat sa ila sininimalaan, may kantanan sa sining drug war. Oh. Ari pagirang patal sining istoryaw, ang mga intelligence fund kuno nga ginagamit sa drug war, pugo money kuno naging gamit man. Ining mga pugo nga rehistrado sa gobyerno nagapundo among nagapundo kag gina-funnel downward from the level of Bungo. Wow, sus Maria kagusip. The intelligence officer I mentioned can discuss this further. Those at the anti-illegal drugs group are also concerned about the funding. They can help identify police personnel who actually receive money in exchange for kills.
in the course of the drug war. Ang pamilya ni Paruhinog kag si Milvin Udicta, Kirwin Espinosa, ang may pareho lang ang mga eksperyensya. Police elements help them set up their drug operations. They are the front men labeled as drug lords. But in truth, there can no be drug lords without policemen protecting them. Amo nang patal gin istorya nga gin nabuyagyag ni Joby Espinido siya sinapidabito. Oh. Ti ang bali niya, why ko ni mambal sa previous hearing sa House of Representative kag ang nahambali lang sadto nga there was violation of human rights sa implementation sang drug war. Permado ini ni Joby Espinido sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Oh, ti amo ni ka patal gali kag dalom ang the so-called drug war during the Duterte administration. Oh. Kag ato bala nga wala iya sang drug lord kung wala sang pulis nga nagaproteher sa ila ti saton sini nga mga kabumbo ang amo sini nga mga tinaga sus no base kung mahurog paas ining institusyon sang Philippine National Police kon matuod gid man ini pero suno kay Espinido no ang ledger ang blue book ara sa paghinakop sang Philippine National Police. Ang pamangkot subong kun ara pa to no ang nasambitan sini nga ledger kag ano ang himuon diri sa ngaton sini nga gobyerno pinagi abi karon sa nasambitan sining Quad Committee ano pa gid ang ila sini nga further sini iya nga pangusisa sa nasambitan sining drug war sa previous administration nga ginaputos man gali sang kontrobersiya kag dalumay sining istorya no sang elimination process. Ti si Joby Espinido yutayan man ni kiti damo naman siya nahibaluan siya man ang gingamit oh ijutayan lang man ni siya nga ma-eliminate sa process o galing kiti siyempre oh ginhatagan pa siguro sang proteksyon man sa mahal nga makako para sa pag-abot sa adlaw iniiya tanan nga iga plastar kag matagan man sang hustisya hilabi na gid adtong mga inosente nga mga nasalaan lamang inosente nga mangod kay may kuta inosente nga mangod kay may reward money nga nagkalamatay kag patutuan nga ini sila ang mga durugista. 36 minutos sa nakaligad sa takna nga lawna. Pagbalik naton na banwa istorya naton ining pagransak blaw sa isa ka establishmento komersyal dira sa may distrito sang Haro. Ang drainage kaila sila ginagyan 100 metros ang kalayon para nga makalabot ka sa mall. Yan naging kot-kot din nila. Grabe nga mga birada ila no galantaw gronika no. Galantaw gronika ang ano na gani ang series na nga may kanta nga Italiano bla. Hindi iya si Camor Money Heist. Oh. Ano kanila ang kanta nila? Basta ang do na batang ko lang Jurumano, ay hindi Juro. So Maria kag Josepo. Oh, grabe kiti mga kutkutanay sa mga tunnel ya, basi ko mga tinawo pa ni Kebs, no? Basi gutom na to si Kebs diya ti produce ko muna dai. Anyway, istoryanta ni karon sa aton sini nga pagpanumbalik. Kag ang Haro PNP wala sa may na monitor nga grupo nga nagapangransak kuno sa syudad. Oh, ti pasi ko nalim panis Davao kung kwan. Anyway, balikan tani pagkatapos gilamang sa bilang kaimportante nga mga panumdum. Ora, paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel.
ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sa puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 25 to 31, 2024. This last day of August, ang Rock Station Band ang magabalik on stage for one great rocking weekend sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Sabado, Agosto 31. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 1, Sunday, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, aton pagayoon sa Ginoo nga hatagan niya sang inspirasyon ang mga lideres ang aton nga pungsod to find ways para makontrol ang nagasaka nga preso sang basic goods and services. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional emails sa text kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre.
bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna. Sining low na balik na diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa Udto. No, Bella Ciao kalito ang nakanta nila, no? Money Heist to, Money Heist. Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao. So, gumamo na sila. Oh, isa pa ko na nabalaan ng nabatian ko sa una. Basang Italian friend ko nga sinya kung may makita ka nga sinya Bellissima ko mo. Ciao, Bellissima. Oh, naman na bla. Galing yung ciao ni goodbye doon na. Pero Bellissima, beautiful sa Italian tita Reds, no? Oh. Ti kun handsome Bellissimo. Oh. Anyway, dahil lang yan. Palaligban karon kiti sus Sin Mitros ining drainage gagin kot-kot agod iya nga makalapot dito sa mall. No, Sin Mitros kinang kuging kot-kot nila para makasulod sila sa mall nga makapangawat. Milyon ang nataban sining mga kawatan. Hindi lamang ini mahimo sang isa lang katawo mo, no? Sa aton sining mga kabumbok kag ang Haro PNP, wala kuno sa may na monitor nga grupo sang nagapangransak. Oh, ti basi kun why lang malabot sa inyo sining radar. Anyway, check tani sa mga balita kaupod sa kay Bombo Jomar Villa and Bombo Marisol Viñas later on. Check tanay una si Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Ginalantaw sang kapulisan nga aplanado kag kapulido ang ining natabo nga pagsulod sa Iloilo sa Format sa may Barangay Tabok Suba sa distrito sang Haro kung sa diti nagabuho pa ining mga suspetsado hasta gid lamang ati makasulod sa nasambit karon nga establishment kag nakawa ining masobra 1 milyon ka pesos nga nasulod ya sa Bolt Bombo Champ, no? Based diri karon sa pagpusisa naton sa may nasambit karon nga area kay ginalantaw diri duwa ka bilog, no? Ang possible entry kon entrance sa sining mga nasambit karon nga suspetsado. Ang una sining karon nga entry nila o kon entrance nila more or less siguro mga 90 meters halin sa establishment.
kung halin ka bla sa may Haro Plaza, pag-abot mo na sa may Tabuk Suba, Malapaw, kapadas Taytay, tapos unahan to ang Iloilo Supermart. Sa unahan niya siguro do mga 90 meters, Bombo-Champ, no? Dra las kilid alan, no? Sa imo sa ding right side, kung sa din may nakita, diring buho, no? Gin kutkutan gid siyang, siyang tawo, Bombo-Champ, kay makita diri may mga tinumpok diri nga lupa mo. Ang lupa nga tinumpok siguro do mga 2 weeks na ang kadugayon kay tibabalaan mo na ang iya sini nga kinutkutan kun bag-o kun dugay na kay ang iban to do nag tapa na siguro ti sa agi man. At the same time ang sitwasyon do hindi na siya bag-o nga kinutkutan. So dito may buho nga naga-connect sa may drainage o galing ining buho Bombo-Champ kon masulod mo ni kon makamang kaw kay siguro ti ang buho lang man makaigo isak tawo makamang kaw lapos sa may drainage kay ang main drainage nagakonekta na to hasta sa may lapit to sa may barangay hall galabay man sa tubang sang Iloilo Supermart. So posible halindra nagkotkot sila pag-abot nila dra sa may drainage. Kay ang drainage dako mo siguro pwede ka kasulod kon nagadoko ka lang Bombo-Champ. Pero araw pa way gid sa may nakanotisyar sila to nga sige kutkot nila sa mga lawig nga tsimpo. Amo gani kay sa kilid sa kadalan tapos may mga kasagingat basikon gabi hindi gid man siya visible. Kung may mga galabay abi nga sa latyan. Amo nang itadra. I-charge nila abi nga for example masimpatan siya, "Hoy, naganok mo na." Boss, kami nagapanamang. Kung sa mga diskarte mo. Oh. Ate, agaday sa mga banwa-banwa bla, sa mga kumahan, manamang no, pero pagbalik nila, way na, kagagbay sang damang no. Pero kadagko sa mga mais nga dala nila. Hindi gini panamang na. Amo nang isa diri ka possible nga entry nila, mga 90 meters halin sa establishment Bombo-Champ, no? Ang isa pag diri sa Gidalantaw, ang possible entry pag nila alin sa first nga entrance siguro mga 10 meters ang kalayoon may exit dra, no? Open exit sang drainage. Kung sa diin araya tawhay ginaya, no? Kung dra sila magagi siguro ang kalayoon sidid lang do mga 100 meters alin to sa may establishment. Bombo-Champ dira ya effortless kay sulod kalas buho mo. Sulod kalas buho hindi man siguro ka makatindog kay unless na kung medyo putot-putot siguro ang imo sining upod di makatindog siya pero kung mga 5'6", 5'7" maduko gid siya makakamang siya hasta to sa may atubang sang Iloilo City Supermart, no? Tiyan mo na mga 100 meters pa mo sining kamangon kay hindi man siya mabudlay kay ang tubig adun di magani klapaw grosso mo buko-buko diri sa may kahig mo pwede ka lakat hasta dito sunhan Bombo-Champ pag-abot to dito sa may establishment so dito na sila nagkotkot hindi ambal nga halin to sa may drainage to nagkotkot sila 100 meters tama nakbudlay so agi sila sa drainage amo nang Gidalantaw diri tapos pag-abot to pagtadlong sang Supermart dito sila nagkotkot ang estimated dito mga 5 to 8 meters ang ginkotkotan nila hasta nga nakalapos to sila sa may dalom sang building sa Iloilo Supermart. Actually ang ginsudlan nila una daan ini sa building kay duha nagligito paday mo ang isa nga old Iloilo Supermart sa Haro ang isa subong bag-o so bali ang daan dogin dempyuhan na siya way na sang tawo ado tama nagreklamo to kinang lawa. So dito sila gid nagsulod. Bombo-Champ kag dito sila nagtiltig hasta makahimo sila sa buho. Titanda maning manugtiltig kay ang ila sining entrance o exit nila sa kilid hindi siya sa tadlo mismo sa pertahan nga kon may makalabay nga tawo ma-detect sila nga may nagapanilti galida. So sa kilid sila pag entrance mo sa right side. Kuno mo na niming sistema Bombo Jomar.
Amo na do ka mambalan to strategic sang ila siniya nga area nga gintiltigan. Tikon puro lang ni outsider, paano sila makahambal nga dira nga dirita dampi matiltigo kay sa likod ni sampertahan kung may maglabay din di kita. Magluwas lang kung may isa sa mga suspitsado nga nakasulod, nakapangusisa sa nasambit sining establishmento kag kunang kilala ko pa kag didto ya gin pinpoint kung din sila ya matiltig, Jobs? Yes. Amo na galing ang mga may idea gid na ang ining mga suspitsado kay ti kuno tawo pwede man sila ka direkto nga ang exit nila to na sa may bagong nga Iloilo Supermart mo sa subong establishment pero tingin prefer nila diri sa daan. Tapos pag suluto nila white to sila dayon dali-dali makalapos to kay nagagamit pa ni sila kaduyan. Bubot sa amgit sa pitos babaw tapos dito sila nagtaklas labot sa may second floor. So pag abot to sa may second floor amo to nga amo paning paliliban kung paano nila to na pinpoint to nga dito sila nga mabuho lapos to sa bagong Iloilo Supermart kag dito na diretso dayon sa may bolt bumutsam so amo nang isa diri sa palaligban man sa kapulisan kung paano halin to sa ila siding pagbuho to pag exit to kasubong planado gid kag may idea gid no ang ining mga suspitsado diri karon bumutsam mo ning challenge karon sa kapulisan kung paano nga matrace ining mga suspitsado kay wifi sang no sa dokopya gid sang CCTV nga na uyatan ang kapulisan nga makatudlo karon sa sining mga suspect as to the ila sini karon nga identity sa pagsulod sining nasambit niya nga establishmento sa mo challenging karon kag sulo kay Major Siakon hepe sang Police Station 9 nga isa din sila panawagan nila nali ko miara sa mga witness abi nga nakakita mas mahimo nga ti maka-coordinate sa PNP agod nga makahataglit kag madakpan ining mga nasambit karon nga suspitsado sa sining pagsulod sa sining nasambit nga establishment. Pila na taban ni Joms? Pila na taban? 1.3 milyon. Si Yes. Mayor nagpagwa to sang 250,000 nga reward sa makatudlo sa sining mga suspitsado. Basi kung madugang-dugangan basi kung pwede mimo ni 500,000. Kag mag 500,000 basi kung may mag-interest man nga nakabalo nga siyempre risgo yaman iya nga buhi no? By the way din nako man 500,000 kung tunga sa milyon. Do pareho lang Mas dako yung tunga sa milyon tunga na sa milyon mo 500,000 na ya. Dugangan 250 ang reward ni Mayor sang 250 pagay para tunga sa milyon. Bao pagkabati ang tunga sa milyon, babadasi kung damo ma-interest ni maitudlo sila. Basi basi magimbal part to tunga sa milyon na yung moment mo. Tudlo mo lang to yung tupad balay mo nga permi lang ga pahubog lang kada gabi tudlo mo to sa chip to sila to no chip kunti why ka na sang plahubog at tupad balay may tunga ka pas milyon. Diba? Pasi mo na bla kung may reward system 250 na tong per ni Mayor mo. Amo nang problema diri ko kung sino ni ang itudlo, sino ang mga involved sini. Kay based sa information diri do tatlo kuno ko bilog ang suspitsado galing sa closed circuit television do haron lang man kuno makita so kay Major Siakon amo na nga do ligom dulom pa no ang kapulisan as to the suspect karon kung haron lang to ang nakita Bombo Jumar sa CCTV basi kung may mga hamong-hamong to ang mga suspitsado
Oh. Basibla kung may mga ano to sila, may mga gahom sila lang makasarang sila nga magtigbaliw sa haron lang. Kasi amo nang challenge ko mo nga kay Haron ang kitaon ti medyo medyo malabo pa karon sa mga identity, no? Sa sining mga Sa diin suspitado. nga CCTV sila na kuan? Dito ko nasusulod na captured pero di siya hambal direct kay do Haron ako nung naglapay. Ti magamo sina iyang sistema, Joms. Balaan man na sa suspitsado kung di nabutang CCTV. Ti amo ganit ng hambal nga prior sila do mga ara na surveillance. Do gina planuhan na gitsa gito ginahimuan nila guro sketch kung paano nga masulod kung dito sila malabay nga hindi makita. Sa Ano niya? Kailan naka-mention ka ginabag o nga supermarket tapos may daan? Ano niya under construction? Ano man? Kay dogin kuno na dogin kuha kudok sa giyana mo nang daan. Tapos ang bagudran na supadya pader lang ang pader pala nag-separate. Okay. So but silingon nga may kung wala man sa may renovation or may ginakayo or whatsoever dira? Duay man kay gin kandaduhan lang sa sulod way na siya gamit tiles lang to bilin ligwa. Diba si previously may mga nag-transfer kag na si Platan kag do natumod nila kun din dampi ang ginabutang sa din ginabutang kwarta, Joms? Sa may to sa vault sa second floor na siya. Ti kung ang kwarta ra sa vault sa second floor, maghambak ka nga vault, hindi mo na mabuksan kung hindi mo balaan ang number combination? Paano nila nakuha ang kwarta sa vault? Kay may nakuha to nga mabara di kabra mo. Ang bara di kabra, gamay ni siya sa bara nga ginakutkot. Dobot samti kon tigin pakita sa kapulisan nga nabuksan ang vault? Nabuksan na sa daan. Amo na ang gidalang tao dra nga amo nang ginpanggamit to sa nga suspect agud nga kung paano nga mapapenetrate to sila kag may strong call to kag nakuha gito tigayon ang kasto na sulod sa bolt Bobotsam sa aton sa diga mga kabombo. Amo nang isa diri ko sa gidalang tao kay do gaanggit kuno man ang modus to sa may Bacolod. Abi ko anay gaanggid naman to sa sino nga apelyido nga ni Sandy Nakop sa Gimbal to? Kay Nilo. Abi ko anay mabaka nga ang Haron gaanggid naman to kay Nilo sikon duga nga naman nila kasong isa to sus Maria kagutsip mo. Gaanggid sa modus sa may Bacolod ni Gross. Dos Bacolod to. Anong modus dos Bacolod daw? Amo man pangutkot buho man? Amo man na pero do ekonom dayon to kay do na tukiban kay do may nagatilte kunos dalom klopa ti da no to dayon. Ang nabalaan ko malang magluwas sa ilan nga grupo, nabalaan ko pag eksperto sa Tiltiganay kag himo tunnel magluwas pag kay Kev sabi, Sil Chapo. Guro basi ko na muna yung mga grandmaster nila no. Anyway, pero subong yung Jom siya, ano plastada? Do zero balance pang haro PNP? Anong? Do ligom dulom pa, no? Based din sa pagpungsista naton, kag paglantaw tani do expert sa buhay sa paghimo tunnel. Base kung ginapagwa lang sa haro PNP nga ligom dulom sila, pero as a matter of fact, may mga ginatutukan na sila nga grupo, hindi man na guro gusto ni Mablawba. Anyway, sindihan man na naton ang ila sining mga ginapatigayon sining pagpanghusisa, pero kung mga suspitsado nga pangayaw or bisan taga syudad pa sa Iloilo kagway sang ideya sa sulod sa establishmento, hindi nila una bes mahibaluan kung din sila matiltig, kung din sila malusot, no? Kung din nabutang ang vault. No? Magluwas lang kung ang may isa silang nakaupod or duwa sa ila ang mayara sa idiyak sa kundiin sila matiltig, maagi kag kundiin nakabutang ang vault mo Jomar.
Sinamin ni kumadakpan namin sila gamiton ka city nga ipatrista ko din may mga drainage kabarado para dasig matultulan. Tingaling pasuton mo to sila sa drainage kabrado kag hindi sila kagwa to kundi ikaw panabangdan karon sang pagkadismaya sinidi. Ang ginalantaw kay ang styrobox to, styrofoam ang dugi na sudlan bla ka mga ice ni. Alaban-laban hindi lang ni sa kadlaw kundi pila kuno sila kinadlaw pas dalom kay may sulodlan sila pagkaon nila mo. Nga mo na ginagamit nga kung magpa-flow hindi na sila magwa dira lang nga daan. Tapos kaon pag tapos na balik naman sa pag-tiltig o kung pag ang bara di kabrado mo naging gamit nila to pag kalupa to kag simento agud ka na makalapos sa establishment. Anyway, Jones, sugpunan tani ang imo sining nga pagpangusisa sining nasambit karon niya nga kaso sa pagsulod sang establishmento komersyal dira sa Mayharo. Salamat gid. Ang kay Major Shakon pabati ta or plastar ta karon? I-plastar ta siguro karon kay wala nga lang naging simpo ta Jones. Iban nga detalye kay information batayan sa iban nga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Bantayan ang dugang sining mga balita kag impormasyon sa iban sinimanusing public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isbombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, oras, 5 minutos na nakaligad sa tak ng alas 2. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plasuelados. Plasuela de Iloilo Billboard of Activities for August 25 to 31, 2024. This last day of August, ang Rock Station Band ang magabalik on stage for one great rocking weekend sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Sabado, Agosto 31. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plasuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sang Plasuela de Iloilo. Sa September 1, Sunday, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya sang inspirasyon ang mga lideres ang aton nga pungsod to find ways para makontrol ang nagasaka nga preso sang basic goods and services. Plasuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas.
Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer.
Natawo si Torres sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon sa internet mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program, Beautiful, Beautiful Day. It's Beautiful Wednesday today, 28th of August, 2024. Baga baha ang mga Lanzones, no? Namit gid, pero careful kita sa uric. Kamusta? Nasundaan nyo da? Kagano nga mga istorya ang inyong nahimo para diri nga ipadala sa kahapon lamang program. I am excited. Paki-email ang inyong mga stories nga natapos na sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat ninyo and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Ako si Tita Regine and this is kahapon lamang program. Ari na ato nga song para sa inyo tanan sa saninga hapon, composed by Edgardo Miraflor Jr. and sung by Romuel Hambre. 2 para sa inyo tanan. Good afternoon and welcome. Good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts in perfect peace. Come back and make me complete. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we would
is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Beautiful song para sa inyo too. Again, composed by Edgardo Miraflor Jr. and sung by Charles Kevin Tangali and partner, hindi kay Romuel Hambre. Sala na naman si Tita Reg. Pasensya agad. Anyway, ato yung oras is now 18 minutes after 2 o'clock. Umpisa na kita ha. Ready na kamuda. Sugod na ko basa. Continuation sa sulat ni Black Widow regarding sa iyang second son nga si Nonoy. Dear Tita Regine, good afternoon sa liwa Tita Regine, sa tanan nga katapo sa Bombo Radio. Mga listeners, mga letter senders, mayong hapon. Sugpunan ko ang akong nga sulat about kay Nonoy. Natapos ko na ang first kag second semester sang pagtudlo ko sa School of Midwifery. After submit sa mga grades nila, kay under ang school sa TESTA that time, nagpuli ko sa Mindanao, kay nagpa-ranking ako sa DEX. Nag-apply ko, may schedule sa pagpasa sang papers. Ginbilin ko sila nga 3, ang akon mga anak, kay ara man si nanay, pero ginbayaan niya man gali sila sang iloy ko, kay nagpailo-ilo siya, nagkadto sa iya apo nga pinadako niya. Bata ka magulang ko, ang nurse subong sa US nga gasagod sa iya. Barko ang ginasakyan sang una, Tita Regine. Tag 30 hours ang biyahe from Iloilo to Jensen. Nagtiner ko the whole summer sa Amon, parangking. Wala man maayo nga resulta. Wala ko kabalo nga ang mga bata ko nga mga lalaki nagpinagusto sa boarding house ni lola nila. Ara ang mga nobya nila. Gatiner ang isa ka estudyante nga nobya ni Toto kay malayo ilabalay. Wala na nagpuli. Ang kay Nonoy, kay Tagabanwa, gakadto permi. Nagkalatabo sila sa edad nga teenagers pa. After summer, nagbalik ako sa Antique, nagpuli kami tanan, kag sa Mindanao na nag-enroll sila sa high school, 4th year. Nagtawag si nanay ko, nga nagbusong nobya ni Nonoy, 15 years old, manog 16 pa lang. Amo man ang kay Toto. Wala naman chance mga makabalik kami pa kay nakapuli na kami. Ginistorya ko si Nonoy kag si Toto nga nagbulusong ang mga nobya nila. Pero hambal ko, wala kamo ibuhi. Nagbulusong mga nobya nyo didto, wala kamo ibuhi. Mga bata pa kamo. Wala sang messenger sang una kag FB, Tita Regine. Miscommunication kami sa ila sa Antique. Pero si Nonoy, permiga kaurungan. After graduation nila, nag-college, apang wala kapadayon sila nga duha, kay hindi ko kaya. Pigado gid. Nag-contact ako sa tiya ko, tag-iya sang agency sa isa ka private hospital sa Iloilo. Nagbalik kami kag nag-work nga 3 sa hospital. Wala ako gihapon nagsapol sa Antique. One time, nagkadto nobya ni Nonoy. Ga-duty siya. Wala ko ginpatok sila nga duha. Kay nabalitaan ko, may gina-live-in na siya. Inabot ko kahadlok ko. Basianhon sang lalaki ang bata ko kung padayon ila relasyon. Kay hindi makuha sa pensar ko ang utod ni nanay nga lalaki. Ginpatay sa Antique sa mga pamatanon, 13 iya na agom nga buno. Amo nga wala nakugana pa nga magbalik kami didto.
Pagkabalo ni Nonoy nga kachika ko nga amo na batian, may live-in no biyaya, bisan casual na siya sa hospital, pumuli siya sa Mindanao, umupod kay nanay. Ako na lang nabilin sa hospital kay si Toto na involved naman sa iya department sa babayi nga bulag sa bana. One time, nagdamgo ko suba, puwerti ka brown, ang korona kapinya galulutaw sa tubig. Ginkulbaan ko pagbugtaw ko, kag ako naghatag meaning sa damgo ko. Problema nga dako ang tubig, nga lubog sa suba, kag kasakit o pag-antos, ang pinya kay matalom ang dahon. Probationary na ako, kag gintawagan ako ni nanay, nga si Nonoy, nga masakit. May sawid ko no. Ginpaserwano niya, ginalagnat daw, hindi kakilala tao. Hambal ko, dala sa hospital, ipa-admit. Depression na gali ato, Tita Regine. Nagpuli ko, kita ko laboratory niya. May typhoid fever, positive siya, kag may doctor siya nga psychiatrist. Mentally ill gid si Nonoy. Ginbantayan sang bana ko, kag after discharge, nagpuli kami sa balay. Gapanawag upod ko sa department nga balik ka sa Iloilo kay manog regular ka na, sigurado na. Report ka na di, ASAP. Inadlaw na lang, Tita Regine. Galibog ulo ko kung ano desisyon ko nga pilion. Bata ko o obra ko. Kung pwede, duha lawas ko tani. Hindi ko kabalo kung mabalik pa ako. Galagas ko ka permanent nga obra. Gali, permanent man, sakit ka bata ko. Hambal ko sa self ko. So nagtawag ko sa upod ko sa department sa hospital. Hambal ko, ma'am, hindi ko mabayaan bata ko. Hambal niya. Ano diagnosis niya? Sabat ko, schizophrenia. Meaning, chronic and serious mental illness. Hambal niya, kanugon di ka obra mo? Wala ka man da obrahan? Amo man na gihapon ang bata mo, on and off na sakit niya. Kag need niya, maintenance, lifetime. Tita Regine, ginbayaan ko si Nonoy sa iya amay nga mabugat ang buot ko. Hambal ko, mapadala lang ko kwarta, ibakal bulong kay kamahal. Apang, grabe trigger kasakit ni Nonoy. Naka-regular ko obra, pero regular sakit ka bata ko. Hindi sila kasarang sa Mindanao. Ga-hyper si Nonoy. Gapa-Jensan, galamugo, ginalakat niya lang Coronadal Jensan. Gapundo kuno siya kung gabi, gatulog sa mga payag sang prutas sa higadalan. Bayabas kaon niya kag mais. Gasugba siya, may posporo siya, kagapangayo siya tinapay sa tiyangge. Hindi siya pagtagaan. Dumduman niya sang nauluumpawan siya diri sa Iloilo. Kalayoon kaginlakat niya, daw Iloilo kag Barotac Viejo. Pag-abot niya Jensan, wala si nanay, naging kaduan, kay may balay sila dito. Nagbalik naman siya sa Coronadal, sa barangay namon, kagadinalagan ko no, gatakbil sa jeep, galamugo. Gahibi si nanay gatawag sa akon, nga tani, wala ka nagbalik da sa Iloilo. Si Toto kay gaobra man dito sa Jensan, ginambalan ko nga pangita ka jeep o kuparon. 1,200 bayad. Kay dalon si Nonoy sa Isulan, Sultan Kudarat. Kay may psych dito nga doktor nga tanda. Kay kung mag-ayo-ayo na, hindi na mag-hyper. Dalon mo diri sa Iloilo. Bantayin sa barko nga hindi maglumpat. Sinumbag niya pa si Toto sa dulunggan, doon naguba eardrum niya. Nagpabulig si Toto, ginhigot nila si Nonoy sa jeep. Hugot-hugot kuno hasta tiil. Tani kamot lang nga duha kag dalon sa doktor. Tamaan man to kalayo, Tita Regine. Gininjikan ni Doc pampatulog kag pakalma.
pampakalma. Dulong ni Toto si Nonoy diri sa Iloilo. Sang medyo okay na, kag nagbalik si Toto didto, kay may trabaho man. Ginpa-admit ko sa pihak nga hospital si Nonoy, kay balaanon gid. Hindi pa siya maayo. Gawakal gid. Ginabot di siya sa Iloilo, gadinalagan sa tungadalan da sa Tubang West, amo man nga lagas akon. Obra niya sakay naog sa jeep, kag maglakat sa department store, saka sa escalator, amo man nga sunod ko. Nakapoy na gid ko, daw mahibi ko. Ginaulo-uluhan ko siya nga mapa-check up. Kung hindi ko lang bata, tita, bayaan ko gid. Problema nga dako, wala libre nga bulong. Kamahal gid ja, Tita Regine. Grabe stress ko. Halos kisa, gapangayo-ngayo ko sa mga upod ko sa work, food, kag bisan pila lang nga kwarta, ibakal bulong. Kung gabi, gatulog lang ko sa bakanting award. Gahibi ko, ako lang kabati. Grabe hibubunod ko. Ubos-ubos ko luha ko. Puno ko kakulba. Stress, gutom, wala ibakal food kag bulong. Sang admitted na si Nonoy, kay nadugayan mag-ayo, ginpatawag ako sang doktor nga head sa psych department, kay 3 months si Nonoy admitted. Nagpahuway 1 week, balik naman, kay nag-trigger naman. Tani 2 weeks, pinakadugay nga admission. Ginresetahan kami bulong pang psych, tag 300 ang isa, kag wala na choice. Maayusad to ng hatag ang PCSO para sa bulong. Kabudlay magbantay sa ward. Gatululupad lang sila daan, kisa aga sumbaganay pa. Amo nga ginhigtan iya kamot. Daw guba ang kalibutan sa akon kung naabuton si Nonoy. Na-discharge kid man kami, Tita Regine. Hindi hamak ang naagyan ko. Wala bantay si Nonoy. Ginaakigan ako ka nurse. Pagabot ko sa work ko, kigan ko kaupod ko, kay gabusong siya, wala ko reliever. Luwas ang sakit niya sa panghuna-huna. Nagbalatian pagid si Nonoy sa pneumonia. Nagka-TB. May tubi iya lungs. Gin-OR. Ginpagwa ang tubig. Kag nagka-dengue stage 2. Admitted siya sa ginaobrahan ko nga hospital. Kisa, gamahikog ko. Wala bilin sweldo ko. Nalampuasan mga balatian niya nga iban. Sa subong, taong bahay siya, kaon tulog, tungod sa bulong niya, maintenance for life. Kisa may libre medicine sa government hospital. Nakabuligid free medicine. Kung wala stock, antos naman bakal. Kung tulukon mo si Nonoy, hindi mabalaan nga may diferensya. Pamangkuton mo, tadlong man sabat niya. Palabasa pa na Bible, kagalantaw man sa TV. Siya man ga open, kag pwede ko gid mabilin sa balay, basta adlaw lang. Kisa gataw ganay sila sang iya anak, na 24 years old na, manug pastor. Hasta na lang diri ang sulat ko, Tita Regine. God bless and more power. Ang matinahuron, Black Widow. Sa imo nga gin-share diri sa aton, no, sa mga kabudlay nga imo nga inagyan until now, natuhoy sa sitwasyon sang imo nga anak. You had the opportunity nga makashare ang mga inagyan man nga kabudlay sang aton nga Ginoo. Ang mga kasakit, ang mga pagsakripisyo nga iya nga inagyan sa kamot, no? Sang iban nga mga tawo nga wala gani siya sala pero ginlansang siya sa cross. And ikaw sa imo nga sitwasyon, you were given the opportunity nga ipakita kag ipabatsyag ang unconditional love. Wala pili
wala limit nga pagpalangga sa imo nga anak. Yes, it is an opportunity, but we know nga para sa isa ka tawo nga amo ang nagaatipan, ikaw pa mangita bulong, ikaw pa mabantay kung ma-hospital, ikaw pa ang mapulaw bugtaw, ikaw pa ang matrabaho para nga may inubakal ikaw sa iyang maintenance. It's not that easy. And you can really feel kung ano kabugat, kag ano kabudlay sang initang nga tanan para sa imo. But look, after many years, until now, sa gihapon, ara ka, kag ara siya. That means, no, all those times nga feeling mo dumang hindi ka nagid, you were able to survive. And because you did not give up sa imo nga bata until now, ara gihapon siya sa imo nga layo, and you are trying to sustain ang tanan-tanan nga mga kinahanglanon niya. And I am sure, no, nga sa mga all through these years sa imo nga pagbatas sang pagbantay sa iya, pagbakal sang bulong sa para sa iya, pagpa-hospitalize sa iya is needed ang tanan nga ini, no, somehow bisan pa paano may ginahatagid nga bulig sa kondisyon sang imo nga bata. Kag nahambal ko na gani, no, nalampuasan nyo ang pila ka mga tinuig nga amo sini halos ang sitwasyon, but now you are still there, nagatindog, and at the same time, ang imo nga bata, nagabato. Hindi bala? He's still there. All because ang imo nga pagbatiti, sang imo nga pag-ulikid sa iya. Kadako nagali sang iya nga anak, 24 years old na, and you said, manug pastor, that's another blessing para sa inyo nga family. Because nagatalk man sila sang iya nga anak, nga makabig nato, no? Nga isagid ang relationship niya nga wala na dayon sa iloy sang iya nga anak. Feeling ko do isagid, no, sa naghatag sang depression sa iya, naghatag sang trauma sa iya. But now it's good nga may communication sila sang iya nga anak kag manog pastor, so that means, no, spiritually makabuligid ang iya nga bata para sa pagpabakod sa imo nga anak. But of course, ikaw bilang isa ka iloy, kung may award pa lang, no, dapat summa cum laude kagid for not giving up on your child, for being there no matter how difficult things are. And you see, ang grasya sang Ginoo ara gid sa inyo every day. So do not look at the heaviness of the problem and do not look at the burdens, no, just look, fix your eyes on Jesus. Kay siya ang waymaker, siya ang magapangita sang paagi kung paano ka mo nga i-sustain, kung paano nga ipa-strengthen ka mo ang inyo relationship bilang mag-iloy, kag kung ano man niya ang mga plano ni Lord, no, para sa imo nga anak, i-reveal niya ina as days go by. Ang importante, hindi ka mag-waver sa imo nga pagtuo, remain faithful because the Lord is always faithful sa aton. So better than the first few days, months, years, no? Nga ang naagyan sa imo nga bata, at least now, kung i-compare mo than the previous, mas better na subong. So that means, no, bisan pa paano, may alibyo, may bulig nga nagaabot, and the fact nga na-sustain mo siya, no? That's what you call faith. And that's what you call blessings. Kay ti, ang tanan nga mga kinahanglanon mo, gin-provide man. So ato nga Ginoo, hindi ka gani kaintindi, kundi ina naghalalin, no? Ang kabakod mo, ang mga grasya, ang kwarta, nga ginabakal mo sa bulong, ang pasensya mo, ang tanan-tanan na lang, no? Para nga masustener mo gid ang imo nga anak, nga hindi mo siya mapabayan. So bilang isa ka iloy, I know you will never give up on your child and you will do everything para sa imo nga anak. And bisan naman ang sitwasyon ni Nonoy, nakit-an niya na, no, ang tanan nga ginapanghimo mo para sa iya. So never ever give up and just continue lifting him up, your situation sa aton nga Ginoo. Salamat gid Black Widow sa imo nga gin-share diri nga istorya sa amon sa sining nga hapon. Alas 2:37 ang aton nga oras. Magapanumbalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng pila kami importante nga mga pahibalo. So world Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. 5 ang ato nga oras. Let's proceed sa ato next story from Lola G of Iloilo Province. Dear Tita Regine. Greetings of peace and prosperity. Hello, KLP lovers, listeners, and regular sharers. To all management and staff of Bombo Radio Philippines and International. Hi, Tita. Here I am again. Maski Pops. Para makashare pa man sa kalingawan kag kasayuran sang tanan, Tita Regine. Kabay, may makuha man sila, bisan gamay lang eleksyon, dira, Tita. Mga simpleng bagay kag sitwasyon. Sa liwat, si Lola New G ni from Provinciano. Joke. From Iloilo Province. Fresh from the farm. Ka-joker Pero i-share ko mga late 80s pa ni Tita Regine during our college days. Kag sa amon simple nga ginadayunan nga balay. Taga-amon man lang, tag-iya sadto tita, safe kami. Kag malapit lang sa school. Sa tabok lang. Maghambal kita tita nga boarding house, ti ikit na da. Kagang bintana, pwede ihalay mga linabhan. Sagwa lang. So muni masami nahimo namon Tita Regine para less lang ang dala namon nga ilislan pagpuli kon weekends. One time tita, baw na ano man nga. Sa sobra ko kadali, gatampi palang ko towel. Ginbuksan ko na ang bintana kag magsaka para ihalay ang akon gamay nga linabhan. Ti kay sin ang atop ga sound na. Ay, to nakibot ko kay nagpanawag ang boy sa pihak nga boarding house. Ay sus. Mayo lang tita, hugot ang pagtampi ko sang akon nga towel. Kag maayo kay classmate ko gali sa iban nga subject ang nagtawag sa akon. Kag maayo lang kay Pogi tita. Oo, gid no, bal mo. Nahook kaya sa mga pogi. Feel mo ang mga pogi. Pero sa lower years na iya sila tita ha. Gaman nang sa akon Kay irregular ko tita, so nag-shift ko sa ibang kurso. Muna international man classmate ko. Pero enjoy, kay di monotonous. Keri man tita, kay di formal man nga bata, kag may talent ato. Pambato namon sa art contest. Kung ano siya kapogi, mo man na katahong mag-drawing. Love na siya sang amon nga assistant dean sa tita. Pogi na, may skills pa. Pero mabuot ato. Though brother man lang na pagkilala ko sa iya. Daw sa KLP lang tita nga, damo amo na istorya. Kay sige, maniya pamangkot sa akon. Kuno abi daw sa wala lang gatampi pa ko yung towel, ay abaw. Ti imagine ko tita. Kung subong abi nga may cellphone na, kag uso ya video, kag i-upload, sus, ano ay han, no? Ang eksena sa atop,
kag may boy and girl sa magtimbang nga bintana. Dayon may mga bayo nga nahalay sa ibabaw sang atop. Grabe gali ang eksena. Kag makita abi sa mga school heads and admin, di gani mga schoolmates kag classmates namon tita, no? Why man sila kabalo nga all girls kami sa room sa ibabaw? Sila sa piyak, daw all boys man bala. So strict guru ila landlord kag landlady pareho sa amon tita. Ay, mga neni kag inday, ayaw gid pag ilugan nyo, kay ti iba ang panahon subong. Late 80s pa ining amon palabas. So thank you, tita. More power, God bless. KLP, ang mga estudyante, the hope of our nation. So till here na lang, thank you. See you all in the next episode and keep safe in God's loving mercy and kindness. Lola G of Iloilo Province. '80s ha, lalaki kag babayi, ang babayi nagatampi sa tuwalya, nagapanghalay, ti magatubangay ang boarding house. Amot na-scandalize ang mga tao sa amuto nga time. Pero mas nakulbaan ka pa, no? Nga ti matabo ina subong kayo makita sa iban, baw i-video, tapos i-upload, ano ay hano, kung mag-viral. Kasi anong story dira, as in, istoryanay mo lang ka mo. Gagapanghalay ka. Kung sa bagay, no, a picture speaks 1,000 words. Amo gani na we have to be careful. Think before we click. Subong, no, sa mga kabataan naton ba? Kung kaisa wala lang magawa, click lang ng click kung ano-ano daw ang mga ginapang post. But anyway, sige Lola G of Iloilo Province, thank you gid ha sa mga maski pops na ginapang share mo din sa aton. At least enjoy kita. Magabalikan KLP, it is now 49 minutes after 2 o'clock. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalika. Third stories from NB sa probinsya sang Iloilo. Mahal kong Tita Regine. Buutan nga katapos sa Bombo Radio Philippines, labi na gid sa imo tita, mga classmates ko sa KLP mayad gid nga hapon dyan kaninyo. Tita Regina, obserbahan mo, kung ikaw mahinatagon sa imo isig katawo, hindi mo man lang mamanan, gaabot ang grasya, nga waay mo gina-ekspektar. Kaduro ron nga hitabo, ang akon kadian na saksihan. Isa ka bes, si nanay ko nagproblema, kung anong ipabalo na sa akon pagbalik ko sa school pagka Domingo sa hapon. Ay, nag-abot akong tiyo, tagparanyaga. Nagakaon gid kami, kag amon ta na ginagda. May daratana nga bang Rus, kay bag-o pa nagpahawas ang boss na, kag ginbaligya nanda sa banwa. Ginhatagan na si nanay sang 3K, 3,000 pesos, para amon balunon mag-eskwela. Pagkabati ko, sobrang akon kalipay, nga hindi ron si nanay mangutang sang iyang ipabalon sa akon. Sa isa ka adlaw, natabuan, way kami klase, kag nagpauli ako. Ang amigo ni tatay, nag-ayo anom kabilog nga kawayan, kay ipaligaw na ang iyapayag sa uma, nga may kapahuwayan tana tapos na obra. Hambal ni tatay, kuha lang kamutuya. Pamangkot ka amigo na, ti, pira pabili mo ka to. Way, dala lang raninyo, kagamiton. Dako gid ang pasalamat sang iya amigo kag nagpanaw nga nagayuhom-yuhom. Pilahan ka adlaw, nagkadtuduman ana nga asawa kag nagayo nga mabakal sagi nga saba. Hambal ni tatay, dala lang di hindi ron pagbaydi, kagamay gid lang kadia nga bagay. Ay pare, hambal na yawat dulang di balunon kakabataan ga eskwela. Hindi si tatay magkuha, pero iya gid ginagi kag itunghol kay nanay sa amon payag. Ti, ginkuha dulang ni nanay kag magpasalamat. Ay, kanami gid kay Lord, kay do permi matabuan nga may grasya nagasaka kung mag-abot nga makuha ako school allowance. Tita Regine, kung ikaw ang giver and you're happy to give, you are the receiver and you're happy to receive. The happiness that connects you together is the true virtue of love that strongly binds you for peace and understanding of sharing what you have to one another. Sa pagpangabuhi, tang nagahatag kita, kag nagabaton kita from Earth's Hope Month's restoration, reveals how life in our ecosystem is preserved by the principle of circulation. Plants produce oxygen, which sustains the animals and breathe in. The carbon dioxide animals breathe out. Herbivores eat green plants and carnivores eat the herbivores so that nutrients flow naturally. In order to live a vibrant life, one needs to lay down his possessions. Ang layes ang pagsakripisyo, ang Biblia nagatudlo sa aton profound truths about human relationships. God set the principles by which our first parents could live happily, but human beings deviated from this original way of life, introducing sin into the race. So sa nagpanaog si Jesus sa kalibutan, He showed that way of life from which the first human beings fell. He painstakingly lived a life of self-sacrifice. Naghatag siya, nag-share siya, nagpalangga siya, kag nag-forgive. He used his mind, strength, time, and resources to serve others without any reserve. Finally, he gave up his life.
It matters so much how we live our lives after we have been saved by the grace of Jesus Christ and become citizens of heaven. But is true Christian life going to church every now and then, not during any evil and minding one's own business? Never. A converted Christian life is vibrant and dynamic. It is action. It heats up with spiritual life and shares warmth, life, and happiness to others. When Jesus comes to save the true Christians, He will say, "Come, you are blessed by my Father. Take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. For I was hungry, and you gave me something to eat. I was thirsty, and you gave me something to drink. I was a stranger, and you invited me in. I needed clothes, and you clothed me. I was sick, and you looked after me. I was in prison, and you came to visit." Matthew 25:34-36. The fruit of sacrifice. Ang sacrificial life ng isa ka-Kristiyano doesn't end with just that, a sacrifice. It must provide a healing power for chronic mental sicknesses that men suffer. May ara duwa ka causes ang anxiety and trouble sang isa ka tawo. Ang isa is selfishness, kaya ang isa is arrogance. God wants to heal those disorders. That's why nag-require siya sang altruistic and sacrificial life. If we would go through the surgical procedure of loving others with all our hearts by giving, sharing, and sacrificing ourselves, our selfish and arrogant hearts can be cured. And after the surgery, our minds will find peace and our lives will overflow with happiness. For sure, no? Maka-experience kita complete fulfillment and joy. Sacrificing love, amo na siyang ultimate factor that makes a person truly happy. Si Rockefeller made wealth from the oil industry. So nag-53 anyos siya, na-diagnose siya nga may terminal illness. So sa nabalaan niya ni nga he has less than a year nga magpangabuhi, he felt so empty inside. Sambal niya, anong panamdumon sa ako sa tao if I die like this? So, naghimo siya sa isa ka major decision right there and then. Banya, if I'm going to die, I must die after I've shared everything I have. He resolved. So, nagumpisa siya nga mang-share sang iyang fortune. Kaya nanghatag siya sa charities, sa mga schools, sa mga religious and social institutions. His heart was so filled with joy that he was invigorated with fresh passion and energy. Ang iya nga terminal disease was terminated. Nabuhi pa siya, no? He lived 44 more years. So dying to self, practicing to share what I have training ourselves to live the kind of life introduced in the Bible, this is how to find happiness in this unhappy world and hope in a hopeless life. Amo gani diya katahom, the art of giving and receiving that makes everyone happy. So na gani na practice ang aton umpo ang barter. Si Pedro may isda pero waay bugas. Si Juan may bugas pero waay isda. So gintunga ni Pedro ang isda kag ihatag kay Juan ang sangtunga. Kag umuman ang ginhimo ni Juan. Kanami, kagang duha ka pamilya, may ila na bugas kag isda sa panyaga. So kabay patita ang aton mahal nga Dios magaubay permi sa imo mga buluhaton sa adlaw-adlaw nga tanan. More power sa KLP, always keep safe and Godspeed to all and your family. Sincerely yours, NB sa Iloilo Province. Namila ni si NB, no? May stories na, may inspirations na, may spiritual pa nga dala. Thank you so much, kids, sa imo NB and sa iban man dira nga may mga manami iban nga mga istorya. Feel free, gid. Nga mo padala sa inyong mga stories, i-email nyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga masulat sa gihapon and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon naton ang aton nga paglingaw-lingaw sa makasaysayan, padayon na naton ini tomorrow sa aton liwat nga pagupdanay. Maraming salamat sa inyo. Magsunod na si Toyang Ermitanya, Provincial Jail, and ang Dear
Diary. Thank you so much, Gid, sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.